Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Cmart nos ta warda bo. Celebra Valentine's cu nos y ricibi 25% riba tur nos pañanan na Cmart. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Yega Cmart, nos ta warda bo. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Yega Cmart. Creando conexion pa nos tur. Setar NV, ey, celebrando 20 aña. Setar NV, ta dibo tambe. Keda conecta, Setar, innova, Setar, aportando na nos isla. Setar NV. Setar NV, nos compania nacional, creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Atun pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, filet crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico.com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan. Siman. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Oi di sun is calling, oh chill chill There is only one way, is the island way I see them picking up, they picking up, they picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean Here in calling, what you drinking? Chill, chill God, the first is calling everybody, yeah Oi di party calling, and it never calling I feel like the beach is calling, I chill for my body Drink responsible. Aruba un feliz merdia. Bo mesa dal bo chel dushi naki suave, ha? Abo, bai calor ei. Bo mesa. Pero shonan feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pasobra mañan nos luna nacional ta ranca sali. Prome di mart Ta mañan djaranson shonan. Ke men bo mes sa, nos ta bai ta den un ambiente total di ambiente di Dia Nashonal. Ya? Pa bo sa. Anto bo mes sa, pèrdè ku ta trempa, bo ta drùk den su telefòn ki bo sa ta bezig djan ku un notisia di bo mes ta di último. Minuutnan ta drenta, e ta trahando duro duro riba djeki pa asina nos trese pa bo tambe den nos noticiero di Enfoke. Pero shownan, ban cuminsa un rato, mi kier a bisa bo cu awe djamars Red Fish cu ta keda riba Sasaki ta habri. Su restaurant ta warda bo awor aki pa bo sinta come un bon pisca, un pisca hente. Bo kier tambe e mochi di jampou, nan tine pa bo. Si bo ta desea come tambe frikadel, ya, riba menu bo ta haya como balchi pisca, ya. Tambe bo ta haya un sopi si bo ke, kroket di pisca, hopi sabroso mes. Ke men pasa un rato aya na Red Fish, na Orange Plaza, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan tin bo kuminda sabroso ta warda riba bo na Aroneis ya pa djesun 95. Ya kaba for di dies ora i mei ma topa hende para den rei ta kumpra nan kuminda ya. I bo dilanti nan ta sak'é pa bo bai sabori'é na bon preis, dushi kuminda i ta loke bo ta pidi nan ta pone den bo tayó pa bo bai kuné. Wendy's Tin su baked potato, su galin hasá, su salada y su sandwichnan. Bo por ye tambe den combo. Bishita Wendy's cu su restaurant y drive-thru habri. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Kowloon ta keda aki na Playa Shownan, na entrada di Ranchostraat cu Weststraat. Einan, sorry, Emmastraat, Emmastraat cu Ranchostraat. Esquina ei, Einan ta kaminda pa ta topa Kowloon, krupu ku sous i pinda. Mi kasá ta kome kompleto ku sous i pinda, imaginá bo. Despues ta pasa e dede tambe den e pòchi di sous i pinda tambe. E ta gust'é. Anto e lumpianan tambe komo appetizer, ya. Bo kuminda, bo ta bo tin ku pidié ku fried rice. Anto laga e kuminda sali ku batata, anto bo ta bida den banda un bowl di fried rice pa bo saboriá un kuminda, un 20, 30. Patrick ta bisa mi caba ta bay treat mi un 20 30 oe. Ke men pa bo sa, ya. Esey ta na Kowloon Restaurant. Tambe cu ariba The Grand Fish ta cera awe djamars. Djamars The Grand Fish ta cera y Kowloon tambe ta cera awe by the way. Kowloon tambe ta cera awe. Pero tin mas restaurant habri ruman, no worry. Ke men mañan The Grand Fish ta habri bek. Y Subway si ta habri tur dia. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway cu tin su salada, e tin tambe su wrap y su sop cu ta bende diferente tipo di pan saludabel cu berdura etcetera etcetera. Esey ta Subway. Café Marily. Kumindanan krioyo. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Ya, kuminda krioyo. Marina Pirata tambe ta será awe djamars, ya. Mañana ta habrí pa bo bin saboriá dushi piská riba pir. Aruba su loteria ta keda parti placa, loto di dia awe 62 mil florin, seis dos, 62 mil florin cu bo por gana cu solamente un lot di dos florin bo ta paga p'e. Awe ta dia di Mini Mega Plus, mi ta bay cumpra mi numbernan djis aki ro, mi ta bay cumpra mi numbernan djis aki rato ambo, e Mini Mega Plus awe ta 410 mil florin, 410 mil lelo, bo sa como a soña como a gana no? Kon bo laga? M'a soña ku m'a gana loto. Ke men e ta serka. Tambe djaranson esta mañan 460 mil eldo ta e jackpot di loto 5, ya. Um, tambe bo por gana plaka di bia ku Instacash. Na bo rebendedor preferí, bo ta pasa, bo tin chèns di gana plaka di bia ku Instacash. Ta loto so pa pone weganan aki pa bo, un variashon pa tur hungadó. Kòrda si bo ta hunga katochi òf tambe lucky tri di loto, bo dal bo multi X pa bo multipliká e premionan tambe. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing Marichi Printing ta on pa nos Dia Nashonal hombo. Ey tende, nan a kumsa prepará kabe shirtnan. Aki rato mi ta mustra bo kiko nos tin. Djis aki rato mi ta mustra bo shirtnan ku ya kaba nan tin nan diseñonan kla pasobra nos ta bai lòs un notisia we. Anto despues mi ta mustra bo kon lihé Marichi Printing ta tin e koki prepará kaba. Ah, esei ta pa nos selebrá nos Dia Nashonal, ke men prepará bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, ya, 288 00 90. Esei ta Eden Garden, mainta trempan, Amor Perfecto te koffie. Esei ta su nomber, un koffie colombiano. By the way, ora bo bai pa Colombia ku di pa mi celebra cumpleaños di mi casá, ma canando den un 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 feria masha bunita mes di artesania etcetera, nos a mira tambe e e E koffie den su saku nechi yená di amor perfecto. Mesora mi mente a dal ariba Aruba. Sigur no? Anto bo ta haya bo desayuno kinan na Eden Garden, bo koffie sabroso, bo ta haya te, awe awe merdia bo ta haya kuminda kayente, bo lunch, i nan ta habrí te ku tardi seis or nan ta habrí. I si bo ke tene un reunion nan tin un sekshon privá tambe pa bo tene un reunion. E ta un dushi lugá di enkuentro tambe pa famia, etcetera, etcetera. Bishitá nan Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center! Kaminda bo tin ku hasi bo ehersisio, tene bo kurpa den kondishon, bo kardio, hisa peso, etcetera, etcetera. Esei ta Hardcore Fitness Center ku ta warda ariba bo, ya, na Sero Blanco. Bira miembro. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, ah. Na bo bali amo. Kuminda dushi sabroso brother. Kumindanan dushi hopi sabroso mes. Esei ta na kushina di Tuku. Ku ta warda bo awe ku nan special. Ami bisa bo mesora kiko nan special ta awe. Pasobra awe nan tin awe nan tin sopi karni ku funchi. Ya. Djamars 28 di februari. Sopi karni ku funchi. Ribs stobá. Ribs stobá, beef cut small, kabritu stobá, lomito, ribs hasá. Shownan sali bai bu bali nan pariba di chen kaminda ku kushina di tuku ta warda riba bo. Señora Magali un tremendo koki ta prepará bo kuminda pa bo. Pig galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, garlic shrimp, steak a la plancha, tur tei ta warda bo aya na kushina di Tuku ku ta keda na Bubali pariba di Chen. Number di telefon ta 568 8566, 568 8566 ta e number di telefon. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto, ya, ten bo glas di auto, si bo kier nos tin tres grado di ten, nos tin light, medium y dark. Esun skur Ami lo tenta e skur pasobra e ta wanta e solo ei kayente pafó, e rayonan di solo. Laga bo airco di auto fria bon. Niun hende a mira den bo auto ki bo tin un florin, dos florin pa kibra bo glas. Tambe na Sha Wilson Mall nos a ten glasnan di ofisina. Si bo kier e frosty tambe o bo kier e ten gewoon tinted glass, nos ta hacié pa bo. Nos ta fura, nos ta pone e e seat cover, ke men si bo si bo tin pa bo bay gasta hopi plaka pa fura stoel, Bo ta laga nan bisti nechi, un seat cover ariba e siento di bo auto, color nechi. Y no esey so. Mi kier a bisa bo tambe cu na Sha Wilson Moore nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento. Bo por yama nan awe shete 37 39 39. Dilanti Radio Boguia eynan e ta situa. Bingo Aruba! Hopi placa den wega pa djadumingo awo sin coro abo. Abo tambe mag ta den ambiente di Bingo Aruba pasobra nan tambe ta na caminda cu e celebracion di Bingo Nacional. A Bingo Aruba ta preparando mas wega y djadumingo awo bo ta den wega caba. Y djaweps nos ta bay rifa carchi bingo tambe akinan den Enfoke pa e Pueblo di Aruba. Y nos serbes nacional ta cla pa nos dia nacional. Esey ta Balashi Tapa Cora, gusta pa tur hende. Esey ta Balashi Tapa Cora. Y Pringles t'e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento. Ta di Pringles, no lubida. Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento y bo vitaminanan pa bo tene bo curpa semper bon bon y bo mester sa dal bo vitamina, bo suplemento y bo proteinanan si bo ta un hende cu ta haci hopi ehercicio. Esey bo ta haya aya na. E Giannis Nutrition Center den Hendrikstraat, segun nos amigo Alex Cruz. Tambe Sizzle ta keda na Gloria, nan ta habrí, ey, dushi lunch tende. Sigur no? Dushi lunch bo ta haya aya na Sizzle, ya. Anto mi kier a bisa bo tambe ku djadumingo awo djesun pa un tin brunch na Sizzle. Ah, tende aki bo ta paga un prijs, 55 florin. All you can eat pa e brunch djadomingo awo di djesun pa un na Sizzle. Ke men bai, Reservá for djawo kaba pasobra e kantidat lugá ta limitá. Ke men probechá i si bo ke lunch, bin lunch awoki na Sizzle tambe na Gloria. Ban topa na Gloria un rato. Nagico ta kuminsá ku un Serenity Campaign ya, anto den e kaso aki nan ta kontento di por anunsiá ku e e nan ta nan a renobá kompletamente e seguro di di pa bo funeral, ya. Ke men e ta un plan kompleto ku Nagico a hinka den otro. Bo por tuma kontakto ku nan, nan ta fleksibel, ya. E i tambe pa bo cover diferente, e tin hopi benefisio, cover diferente gastunan ku ta bin, ya. Anto shownan bo tin e ta e ta rekerí algun kos sí pa sierto eksamen eksamen médiko. Tambe e i bo ta haya tambe un rebaho di 2.5% anual for di e e aña ku bo kuminsá ku e seguro, ya. E nan ta fleksibel tambe ku nan programanan ku nan ta presentá, e premium e flexible premium, ya. I naturalmente bo ta e cliente ta ricibi na momento ke aplica un gift card tambe di un supermercado pa asina nan bai shop. Komente esaki ta e campaña ku Nagico a cuminsa cune. Lucha Towing tambe ta warda bo pa tackle bo auto, 593 41 25, servicio di truck mudamento, forklifter tambe. Y si bo ke test bo sanger, e ora mi kier a bisa bo cu Laboratorio Familiar ta kla pa yuda bo cu bo testnan di sanger. Wind Creek Crystal y Seaport Casino tin e jackpot y tambe weganan di mesa pa bo hunga y pasa ratonan dushi. All the Molen ta habri te cu tres or di marduga cu ambiente, den weekend te cu cincor seis or. Nan tin un bon kushina, den ora di mardugá si bo ta riba kaya, drop in einan, dushi ambiente, músika, hopi seguridat, pa asina bo disfrutá i bai kas felis i kontento. Birkenstock Store ta keda na LG Smith Boulevard. Bunita sandalianan haya un stok nobo di sandalia i slòfnan di Birkenstock, bunita, kalidat, i tambe Backstage t'ei pa bo hasi bo massage, bo manicure, pedicure, drecha bo cabei, spa, tur esaki nos tin pa bo na Backstage Salon. La Moderna ta e pakus di pueblo, nan tin paña pa henter famia y pa primera Santa Comunion trece bo yu. Ayo a mira famianan contento ora mi a bay awe rato bishita mi amigo Bench Pick, a mira famianan contento ta drenta y Pidi pa nan dashi, pa nan kamisa, pa nan meya. Bo mes sa, famianan felis pasobra na La Moderna nan ta haya paña di kalidat i kos bon. Ta loke nan ta haya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba i ku ta kla pa Primera Santa Komunion pa bo yu ta bon bistí, sapato pa mucha muhé, sapato pa mucha hòmber, paña pa Primera Santa Komunion. Do It Center tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, tur loke bo mester pa instalashon di koriente bo tin ku pasa Do It Center. Ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Duet Center na Shaba, ya, personal un tremendo servicio, ya. Bo ta haya tambe cerca nan na Duet Center, na Super Duet Center, un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, ya, carni, berdura, fruta, conan bo mes sa, lechi, deras un cos. Tur lo cos cu bo mester, bay bishita nan, nan ta warda ariba bo. Y campeon, mi no sa si pisca a caba, pero ruman, E hendenan ta baha, nan ta baha riba e piská. Awe mainta, ayera piská a kaba. A keda tres saku di pikuda. Awe mainta un rato e tres pikudanan a bai. A bin un stok. Bo mesa ainda bo bai bo ta haya moli den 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 frigider. Tuna fresko brother, kòrtá nèchi pa bo yega hasa poko sal riba dje, pone ku hasa. Tuna, tuna fresko na kampion. Mulato, fresco, pero shownan no tin hopi. Awe mainta e hendenan ta baha, nan ta baha riba dje. Koe ta kaba, pero ainda tin algo. No tin hopi, bo mester bai wak. Ora bo yega, bo habri freezer, bo mester wak ku no tin hopi mas. So ta wori bo pasa nan, no tin hopi. Por ta resta ocho saku di tuna, un seis saku di mulato. P'esei mi ta bisa bo, pasa un rato purá, bai buska di bo. Te kuator nan ta habrí. Bo ta haya bo pandushi, bo drigidèk, bo ta haya bo banana pa bo hasa, siboyo pika temperá, ma ainda bo ta haya bo pastechi, krokèt, hamburger, hamanek. Anto, ey, ora bo ta papia di siman òf luna di Dia Nashonal, mi kier a bisa bo ku bo tin ku probechá buska bo yambo i bo kònkòmber chikito, yambo fresko pa bo traha bo sòpi yambo slep i tambe bo kònkòmber chikito. Bai kampion, buska di bo, kla bo ta. Nos ta yama bon bini na nos rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV ku ta on ku nos den momentunan aki i ku ta kla pa risibí nos den e siman di elekshon aya na Boneiru tambe, ku nos ta bai bin serka nan. Pascal, kon nos ta? Bo ta bezig ku telefon, dje ora bo ta tai bo dedo na heblar hombre. Shona, nos ta on pasobra, ey, nos haya bon notisia internashonal pa loke ta nos pais. Aruba score atrobe y nos ta hopi contento di anuncia manera cu bo por a mira fe trempan awe cu ayer anochi caba segun mi a mira cu Aruba Tourism Authority y y minister y tur a anuncia e noticia cu nan ta bisa pabien Aruba pa prome bia den historia Eagle Beach ta ricibi e premio maximo den Caribe y e ta bolbe cay den top mundial como parti di binti 23 Travelers Choice Best of the Best Award. Eagle Beach a sali number un den Caribe y na number dos na mundo, mientras cu Baby Beach a sali number diesnuebe di Caribe y Arashi a sali number bintitres di Caribe. E premiacion di Travelers Choice Awards ta basa riba reviewnan cu usuarionan ta pone riba TripAdvisor. Ke men Aruba ta sali number un y mi ta contento pa menciona cu Mi a ripará ku ta ken a sali number Aruba a sali number dos di mundu anto number un segun mi a wak akinan tabata segun mi ta Brazil bo sa pero ta purba mira akinan ken tabata i tin manera un kos tambe pasobra un hende ta bisa number dos CNN por ehèmpel pone ku Aruba ta number tres pero de fakto Bahia do Sancho Fernando de Noronha na Brazil ta number un e beach mas miho na mundo y Aruba ta sali Eagle Beach ta sali esun number dos na mundo y den Caribe anos ta number un e beach number un Bo por bai rond mundo bo por mira beach pero un beach blanco cu awa cristalino manera bo ta mira na Eagle Beach e ta dificil pa bo haña otro parti di mundo. Lo tin no, lo ta existi otro partinan cu tin beach blanco tambe asina aki pero masha masha scars y nos mester ta y nos ta super orguyoso di ta biba akinan di ta Biba unda otronan ta bin pasa fakansi. Otronan ta paga mil dòler pa nochi pa nan por bin pasa fakansi riba nos isla pa por disfrutá di nos beachnan ku nos tin akseso na nan gratis tur dia kuantu bia ku bo ke. Tin bia nos mes unda ni realisá kon poko nos hasi uso di dje. Bo puntra un hende, ey kua ta e ultimo bia ku bo bai Eagle Beach bai landa? Por ta ta añas. Pero. Ta bon pa nos realisa cu tin hende cu ta sali for New York, for friu, for Boston, awe mi ta wak California tin snowstorm, ocho nuebe centimeter di di sneeuw. E hendenan ey ta subi un avion, paga cinco seishent dollar, bin Aruba, hera keda den un hotel top, paga mil dollar pa nochi dis pa por drumi riba e beachnan aki. Anto e beach ey a sali number uno den Caribe y number dos Na mundo pa cual nos kier a felicita henter e pueblo di Aruba pasobra esaki no ta un coco pa ta bisa ata danki na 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 politico of danki na gobierno danki na niun hende pasobra esaki ta nos beach dispensa ta tei shen aña pasa e tei ketu bay y cu poder di Dios e beach mester tei pa shen aña atrobe pa e siguiente generacionnan nieto y bisanietonan tambe por disfruta di dje y y sperando atrobe cu Na mundu e ta keda un di e poko lugarnan kaminda ku hende ta bin di rònt mundu pa bin pasa, pa bin drumi riba e beach blanku ei ku e solo kayente ku nos tin. Pabien na tur ku ta traha den e industria di turismo, esaki ta un bon notisia. Un tiki den holó tambe di Bubali Plaza. Esei nos tin ku fix si. Esei Ursel tin ku fix lihé, paso manera bo ta ripará minister. Di un banda nos ta gana premio pasobra nos tin e beach mas miho den Caribe y e di dos miho di mundo, pero eytras bos tin un problema latente cu bos ta keda drumi riba dje, bos ta keda draai, bos ta keda reke, bos ta keda hunga cu wowo di e macaco, te dia nos a ke. Eytras tin un problema, eytras tin un time bomb, caminda DOE laga cu bai fe man expertonan cu DOE confia cu e maneho di e ROIZI a drumi den luz berde. A drumi, letterlijk. A tuma e trabou aki komo a laga un hende ku ta ku ta eksperto den koriente manehá un waterzuiveringsinstallatie. Entonces bo ta haña e konsekuensia bo ta haña loke nos tin awe. Un desgrasia kaminda awa di awa preto, awa di riool ta sali tur kaminda dilanti hotel, den playa, banda di waf, serka di Eagle Beach. Awa pretu. Bo komprende ku e restaurant dilanti di e e ke mi hotel di di hulandesnan aki, di mi amigo Jurgen van Schaik, Amsterdam Manor. Konstantemente problema, nan tin kaso den korte kontra gobièrnu, presisamente segun mi nan tin asta un un sentensia ku dwangsom. Ora e koki ta awa ta holi stinki, ta stroba nan negoshi, stroba nan restaurant, stroba nan hotel, turistanan ta complain, turista ke nan send back, pasobra nan bin keda den un hotel di sinku estrella, pero nan ta haña holo stinki di di riol. Ke men e bon notisia ku nos ta haña awe di di Aruba ta sali number un di Caribe y number dos di mundo pa Trip Advisor pa nos Eagle Beach mester sirbi tambe oyente. E esaki no ta nada politico no, paso e RWZI ei ta un problema di tur gobierno, no ta cuestion cu ta ayer el a daña, e tin añas caba cu nan mester a cambi'e. Nos a drumi riba dje, nos ta duna permiso pa bin mi sa cuanto mil camber di hotel extra, nos a bira Embassy Suites a cabi habri den Porto y Bubali Place, na otro banda bo tin Sint Regis ta habri otro aña, final di otro aña parse. Mas hotel ta Iberostar ta traha dos hotel, uno ta ta Pova Club y nan na Eagle Beach. Masha bunita, nos ta contento. Pero ayer anochi Speed cu mi ta papia, nos tin dos pregunta pa gobierno. Ken ta bay traha den hotelnan ey? Pasobra boso nos tin hende ni pa traha di esunnan cu nos tin awor. Awor boso ta bin cu yen hotel extra. Bon noticia, desaroyo, construccion, mano de obra, trabou. Pero pa ken? Ken ti traha den? E ta prome pregunta. E number dos, unda e awa preto ei ta bai? Ora ku e na den hotel nobo na e flush wc, unda e awa ei ta bai? Pa komprende? Un minister broma ya banda ku ta bin ku hotel, ok, bo bisa un minister turista bisa, ey proyecto hotel, bo ta un Evelyn ta grita para den su sombra tambe pa koy su puntonan. Hoy su votonan, anto despues bo tin un problema pasobra nos tin hende pa traha. Ora Glenn ke firma permiso ta bin problema pasobra nan ta bisa ku e no mag firma of ta kon, ok. Pero ami si tin un opinion personal riba e asuntu aki. Ruman nos ta yen di ilegal ki riba. Ta momento pa legalisa esnan ku tei brother. Legalisa e hendenan ey pasobra nan ta trahando ki bo ta kere nan ta drumi wala wak. Kier wak nos kos ta pasa of no? No, nan ta trahando shon. Nan ta pagando vivenda. Nan ta comiendo, cumprando den lugar. Ke men no a yega ora pa cuminsa legalisa loke cu tin ki bou pa nan bay traha of bay traha normal. Pa nan por drenta. Na belasting. Pa nan por, juist, paga belasting, paga nan nan azv, paga nan impuesto. I e hendenan ei mañan por drenta den hotelnan bai traha den hotelnan ei. Bo komprendé? E hendenan ei, danki. E hendenan ei por drenta e hotelnan, pasobra e hendenan ei no por drenta den hotel. Nan no por drenta e merkado di hotelero. Anto einan e problema ta. Anto nan ta traha ku un job kinan, ku un job einan, traha einan, ilegal, ke kon ei. Traha zwart. Traha zwart. Nan ta kontribuí un dònde den kaha di gobièrnu. Nan ta kontribuí na komersio, sí. Nan ta kontribuí na viviendanan ku nan ta hür. Un cuarto aki, un cuarto allá, pero nan ta hopi, nan ta hopi ki bou. Hopi mes. Anto e ora bo tin cu legalisa nan. Legalisa nan pa nan por drenta e mercado laboral. Pasobra, hermano wak, bo ta un minister, manera bo bisa bo. Nan ke ta bisa bo, hotel kiko, nan ta broma bo, hotel, proyecto, turisto, turista. Ken ta bay traha den? Ken? Bo tin hende pa traha? Nos no tin hende pa traha den lugar ni, ruman. Number dos. Nos ta anunsiá bonita proyekto. Bo a pensa un ratu ki problema bo ta hinka Ursula den ku tur e awa i kaka laka ku ta bai sali for di e tubunan ei? No. Mas preshon pa bo bali plas. Ki men nos a pensa djis hon simplemente riba infrastruktura. Ah, bonita, hotel, ah, Aruba, mas hotel, invershon, kiko? Pero tin otro problemanan ku gobièrnu mester atendé kuné ku nan no e ko. E invershonista hinka su plaka. Ora ke flush, e ta wou awa ta bai. E pueblo tin ku bai kana i e turistanan tin ku bai kana den e awa sushi ei den e área hotelero pasobra nos no por handle e awa sushinan ei ku ta sali for di hotelnan. Bo ta comprende kico mi ke men? Y no tin hende pa traha tampoco. Ke men nos tin un problema. Pero nos no ta pensa riba esey, nos djis pensa riba e bunita. Un hotel! Otro hotel bunita! Ken ta bin traha? Unda e awa ta bay? Esey ta djis dos cos chikito cu nos ta bisa bo di dje. Pero esey nos no ke papia di dje, pasobra esey ta cosnan no popular. Cos cu nos nos no ke bay inverti aden. Cosnan cu nos no ke bay dedica tempo na dje. Ba wak. Pero shownan, apart di e bon noticia cu nos haya awe di Eagle Beach, di Eagle Beach, mi kier a bisa bo cu segun mi Narichi Printing su ti ta ta mane e ta mane visionario. So hermano wak kico nan a traha caba ya ayera ta un ta un di diseñonan cu nan di lansa dia prome di mart y ayera caba nan tene cla wak ok mi ta pone riba nan pa bo mi tene kinan un kinan pero es wak wak e design di eagle cu nan tin ke fofoti hasta e wavefront e wavefrontnan patras. Zoom un rato pa mi, pa mi wak e nechi ku nan tin na Marichi Prende. Anto esaki ta un di e shirtnan ku abo por bai bisti pa e temporada aki. Bo ta mira e mati fofoti, bo ta mira e santo blanco di Eagle Beach, bo ta mira e wavefronternan patras. Te men loke bo mester pa bisti. Nos amor, nan ta bisa kinan, nos amor pa bo ta asina grandi. Esei ta Aruba, Eagle Beach, etcetera, etcetera. Pero, shownan, un sein ta tur pasobra nan tin dos diseño mas ku tambe bo por kuminsá reservá for djawor i kaba. So, tur dia mi ta bin bisti un shirt di Marichi Printing. Ya? Nos ta bin rifa tambe den e notisiero aki huntu ku bintikuater ora i enfoke. Wak esaki ta un di e designnan tradishonal, klásiko ku nan ta bai saka tambe. Nos amor pa bo ta asina grandi. Esaki ta parti, esaki ta djis un un zin di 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 e nos himno nashonal, ya, himno nashonal. Anto esaki ta un di diseñonan. Anto mi kier a bisa bo ku e muchanan e skolnan kuminsá reservá bo shirt trempan na Marichi Prende. Bo por kuminsá yama nan 586 8989, 586 8989, bisa nan shownan mi ke un diseño di bo shirt pa mi wak mi pa mi negoshi, pa mi kompania, pasobra mi tambe ke ta parti di selebrashon di Dia Nashonal. Anto wak e otro aki. Esaki ta un dirigí direktamente ariba nos selebrashon. Esaki ta shirt kòrá, bo por kòrá, blou, etsetera. Awe mi a bisti un blou, pero akinan e ta bisa bo, esaki tin ke ber ku nos industria, ya, industria turístiko, ya. Di tempu di Alué, nos aeropuerto, nos hotèlnan, nan a pone hotèl di rio akinan, esaki a wak nechi. Nos tin bai seka wan blanku bis'é, wan bo hotèl ta riba un shirtnan bunita aki, ok. I tambe nos Cruceronan, ya. Tene kinan pa bo wak, nechi. Bo ta mira tur e diseñonan hinká den otro na Marichi Print. Ke men kuminsá reservá 586 8989 pa asina bo tambe tin bo shirt koló ku bo ke, pretu, kòrá, blou, blanku, bo mesa. I ami tur dia lo bo wak mi ku un bistí pa asina mi tambe selebrá den un forma patriótiko nos Dia Nashonal pasobra luna di mart ta luna Nacional. Nos a celebra diesocho di maart riba djasabra by the way. Ok, pa bo sa. Shownan, nos ta bay sigui pasobra tin hopi cos mas. E Aruba ta birando hopi sushi. Si, Aruba ta birando sushi. Nos pueblo den e habitat den nos pueblo tin algun hende cu despensa cu mi ta ofende bosnan. Bosnan ta hende, pero segun mi, bosnan ta porko tambe. Bosnan no ta, bosonan no ta, no ta, boso kurason no ta bati pa e pais aki, pasobra bosnan ta porko. Porko boso ta. Esnan ku ta hasi konan aki, despensa mi ku mi ta bisa bosnan, pasobra mi ta bisa boso pasobra mi ta generalisá, mi ta bisa esnan ku ta bente sushi aki, bosonan ta porko. Ok? Mi ta kuminsá na pasa algun djis algun di e ehèmpelnan aki pa bo mira. Esaki ta na vèlt di cricket Aruba. Vèlt di cricket na Vondellaan. Anto bo por mira kinan pa kuminsá pasa nan un tras di otro kuantu lugá tin sushi na Aruba. E imágennan aki Bo ta mira tin algun container poni riba veld di cricket, e hendenan a dicidi di djis bay eynan, trae e container, benta un cantidad di sushi. Esun cu haci e cos aki shon, mi tin un mensahe pa bo, bo ta un porco, ya, bo ta un porco biba na Aruba, ya. Esey ta un di nan, ke men. Djis pa mustra bo imagennan kon tristu e pais aki, kon e dekadensia di nos hendenan ta. Wak e kantidat di sushi. Esaki ta, bo ta wak asta den Vondelland esaki ta tras dje container ku tin e bandanan poni ariba e vèlt. Pero esei no ta tur pasobra na Dakota kaminda ku e kas di partido di avp di Arthur Dowers ta, Tambe nan a disidí di benta sushi e howon asina aki, pasobra nan a hasi fulu limpiesa den e área Dakota i nan rònt e kas di Dowers kinan. Wak e pida ofisina aki, esaki ta un ofisina ku tin ku nan ta drechando. E hende hon para outo reverse, e bentana aki ta habrí, nan a benta e sushi den edifisio aki, den gebou. Ta inkreibel, bròder, inkreibel. Anto un otro kurá di zink bani pabou, nan a benta tambe sushi over di dje. Ke men si bo ta kore riba kaminda bo no ta mir'é. Pero ba yu ba susha lugar di hende. Esaki no por, shon. Patiastraat, net poko pa zuid di Dosva, ya, Club Douane, net poko pa zuid di kas di nos amigo Karl Arends, tambe tin un manera un propiedat habrí, nan a ser'é ku un zink pa style di protehá nan tereno. Einan tambe nan over di kurá den propiedat di hende un kantidat di sushi bentá. Ay no, mi ke menta unda nos ta bai ke kona kishonnan. Esaki no por. Anto ora ku bo a kere ku el a keda te kinan, se keda den Patiastraat, ya, kandidat di sushi bentá riba un propiedat abrí, bo di wak komo ta pone bo propiedat awor, pasobra si no ta benta sushi. Esaki ta na Eagle, Luxemburgstraat. Luxemburgstraat, awe mainta asina ke el a lanta. Aparentemente e porko ku a bente sushinan aki, mi ta ripití, abo ku a bente koki, bo ta un porko. Bo a bente einan, aparentemente bo no sa lesa, pasobra tin yen di bòrchi ku e bisiñanan mei a traha, ku hasta un palabra nèchi ta bisa bo, Dushi, aki no tira sushi. Nan a manda un mensahe. Poko di kaba nos a bai, nan a benta sushi, nan hende a lant'é, hasié limpi, atrobe mira kiko nan a benta. Hon kanti kaminda! Ariba e kaminda! Howon, wak para benta e konan aki, howon di nan. Shon, abo hasié? Bo ta un porko. Esei ta loke bo ta. Sorry, mi mester bisa bo. No tin otro. Ya? Ban di Bochanwin, Cruzada, Rudolf Arnstraat ku Weststraat. Esaki ta e kaya. Awe mira, net miti nan, personal di City Inspector a yega nan tambe, pa casualidad. Pero, shownan, manera bo por mira, esaki ta trabounan di adictonan cu ta hay un job pa haci, anto abo no ta worry unda e chòrò ta benta sushi. Pero e ta yega, e ta end up nan den un area habrí, dilanti un cas bandona cu chòrònan tambe awor aki ta drenta. Manera bo por mira, cantidad di sushinan, Segun a komprondé ku City Inspector, e kompania òf e departamento di City Inspector ku ta hopi aktivo tin seis plug bou nan, seis plug, pero nan so no por rumannan, nan so no por. Anto e ora ei nan ta bezig awor aki pa e siman ku ta bin aki, pasobra nan tin hopi kaminda ta bin siendo limpio, aparentemente nan ta bai limpia na San Nicolas tambe, rònt Aruba nan ta bezig. Departamento, Bureau di City Inspector ku ta kai bou di Minister Ursel Arends y cu tin un aprecio tambe pa e departamento aki, pa e trabounan cu nan ta haci, e personal. Awe mi a topa nan, mi a bay graba varios caminda, mi a yega eynan na Bani Bochanwin, Rudolf Arendstraat cu Weststraat, haya nan eynan net cuminsa graba, nan a yega tambe y nan a bisa mi cu Speed mi ta kere e siman cu ta bin ki, e siman ki, mas otro siman, otro siman ki, nos ta bin cu ploeg pa haci full un limpieza Einan, atrobe, e koki ta kosta plaka, ruman. E ta kosta plaka. Pakiko bo tin ku tira sushi i traha dumnan ilegal gewon den areanan habitá? I abo ku ta pidi chòlo tira sushi pa bo? Bo tambe ta por kome esku ke chòlo ku a bai benta ei bou. Ya? Pasobra abo sa ku bo sushinan ta bai end up un kaminda ku no mag. Ya? Anto Ban tene nos isla limpi pasobra e koki ta un problema ku nos no kier pa bira un kanser ariba nos pais pasobra ami ta bishita hopi pais afó. Kere mi, tin biaha mi ta puntra hendenan, shofùr ku ta hiba mi di un lugá pa otro, mi ta puntra ta kon por ta posibel ku e hende aki ta howon benta sushi kanti kaminda na kantidat manera ta un dump. Howon, bo ta kore riba kaminda bo ta mira e kantidat di sushi bentá. Anto einan mi no kier pa nos isla bai. Nos ta un isla turístiko, por ta asina otro pais ta normal, aki na Aruba no. I nos habitantenan, nos, si bo ta biba aki bou mi ta konsiderá bo rubiano, nos mester zòrg pa mantené nos pais limpi. Esei ta loke ami ta deseá. Laga mi felisitá awe tambe, ayera nos a pasa ku mata kai, no? Nos a bai live, akshon mesora. Mi a mira diferente hende, nos a menshoné tambe ayera, tabata na e banda di Venezuelastraat ku Weststraat. I nan nan kaminda ku nan a kòrta e mata mesora, etsetera, etsetera. Nan a fiks'é. Nos a nota ku personal di DOW a bin ku un plug, pero tambe Selimar tabata parti di e trabounan. Pasobra ami a kere ku mi amigu Tony German ta traha ku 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 DOW, pero e no, el a mira notisia riba bintikuater ora, e ta traha pa Selimar, Patrick. Anto el a disidí di pasa man pa su mashin di zag. E di, No, mi ta bai yuda, pasobra mi kurason ta bati pa e lugá aki i mi ta bin. Tony German a disidí ora e meta bai komo plug di di Selimar, el a bin riba su mes. I i nan e personal di Selimar ta bisa mi, Speed, bo na 100% bon. Bo tin ku elogiá nos hendenan tambe di Selimar, pasobra nan tambe tabata tei. Persona ku ta kòrtando einan, Tony German ta kai bou di plug di Selimar. Anto huntu ku esnan di DOW nan a uni i nan a kòrta e mata. Solamente mi a bisa nan awe si, mi tin un krítika konstruktivo pa bosnan. Hopi di e ramanan ku bos a kòrta etsetera, manera tur e parti bèrdè aki, bosnan a bent'é nèt na e rant di e roi ku ta kore einan. Ya, e rant ku ta kore di e roi, bos a bent'é bou i el a keda einan. Kimen si dal un bon yobí etsetera, e ta lastra tur koba ei kuné. Kimen plis, shownan di DOW, pasa un ratu ku boso trùk, òf e personal di Selimar, pasa un ratu ku boso trùk, Piki e e ramanan aki, piki e tamanan un plug djis bai ku nan baki, benta nan aden i bai dump nan na barkadera kaminda ku e mester wòrdu bentá. Pa e no bira un problema i bou. Despues. Despues. Bo komo ne? Tambe mester elogiá, segun mi ta DOE a bai. Nos a pasa ayera ku na Wèkselo Blanku un kandidat di kadusha kai nèt dia di karnaval riba kaminda etsetera etsetera. Nan a logra hasi e kaminda limpi, pero e e kos tòg a keda un den un manera bentá ku e no ta bon. E ta bira un e ta peliger ke tu bai. DOW aparentemente of e personal mi no sa, un grupo a bisa ku nan ta bin hasié limpi manera ku siman habri. A pasa un siman despues di karnaval nan no a bin. Ayera nos a pas'é i kere mi nan a bai lanta tur kos i e habitantenan, personal atento ta bisa, bisa esnan ku hasié, mi ta kere ta DOW, hopi danki. Kere mi, mi sa ku bosnan DOW, mi sa ku bosnan di Selimar, mi sa ku departamentonan di gobièrnu, City Inspector, tur, bosonan sa di hopi lugá ku ta sushi i bos ta hasi boso bèst, pero bosnan sa tambe ku tin hopi lugá ku boso no sa di dje. Pero nos oyentenan ku ta e wowo, nos wowo, ta manda nos informashon, manda nos imágen i nos ta pas'é i nos ta hopi kontento ku bosonan ta reakshoná i bos ta bai yuda e pueblo. No ta pa nos bos ta hasié. Nos ta trese informashon ku kisas nos no sa di dje, ku kisas bosonan no sa di dje. E ta konta pa Selimar, e ta konta pa DOW su plugnan, e ta konta pa City Inspector i ora bosnan tambe ta bisa, Oké, nos ta bai mesora manda un ploeg fix e kooi. I p'esei esnan di Wexelo Blanco tambe ta gradisí bosnan pa e bon trabou ku bosnan a hasi i lanta tur e bòshi kadushinan ku a kai i ku tabata un peliger pa e área aki. Danki di kurason. Paskel, bo sa unda mas tin problema? Banda di Hotel Central, brother. Ajo, Hotel Central ta birando manera un hoyo. E ki ora nan ta den gobierno tin kos bon pa nan. E ki ora gobierno bai, nan ta perde tur kos. E, anto bo wak manera gobierno di mep ta on, Hendrik a traha un edificio nobo. E, e, awoki Edmond di famia ta bezig druk druk. Bo ta mira truck di Andy ainda ku tur e stickernan, pasobra nan sa ku elekshon ta bin un ora pa otro. Nan no kita e sticker di Andy for riba e truck. Bo ta mira nan ta bezig ku konstrukshon di Hotel Central. Tambe renoba. Pero esei ta otro kos. Esei ta e loke si mi a tuma nota i ku tin hopi molèster ta e chòlonan den e parking lot di Hotel Central. Ya? Sa si mi kolega tin imágennan pa nos mustra. Anto pa boso mes mira e área aki di parking lot ku tin na patras di Peña. Banda di Hotel Central, pariba di ex Music Box, esnan ku konosé historia, Patrick bieu, e sa e sa unda ta keda. Benji Vasquez. Benji Vasquez, hombre, di hombre di Bernardstraat. Benji! Contá, contá, hopi tempo. Salud, bia mi ta topé, brother. Bon brother, si. Si. Anto, e banda di Hotel Central, e, well, e chòlenan awor aki ta manera ta nan job e ta, Pascal. Nan awor aki awe, nan a disidí di blòkia e vaknan. Aha. Ah, si, porque usé di paga diesel. Ah, hoy bon. Na, na me bira Aru Parque. Na mara polis pa nan, oh, e bicina, e hende na banda, oh, rabia. Na decidi ku nan ta um, e, e, bloque lugar, pone obstáculo, anto bo ke para, bo di paga diesel. Anto esei no ta, esei ta kogo. Ma bai banda, ma bai banda, anto ma topa ku Shakira. Shakira manda masha kumindamentu pa Brian Coleman i pa Joshua Bryson. Pasa por ta e video. Esaki ta Shakira, shon. Shakira, wak, shonnan, esnan ku no konosé Shakira, Shakira ta un hende ku ki ora binti, e ta biba riba bintikuater ora. Ki ora ku bintikuater ora bai live, e tin un comment spesial pa manda, sea pa Joshua Bryson Of pa pa eh como e? Brian Coleman. Brian Coleman. Pero wak, escuché, escuché aquí, escuché. Bo bo esaki ta Shakira, Shakira Trump. Pa ke bo ta manda saludo wey? Pa tur hende. Y esuna di 24 ora, cual di nan? Pa Brian. Aha. Y ken mas? Pa Joshua Bryson. Ay, ay, ay. Bo me, bo me a puntr'é. Esei ta e, esei ta e marlonchi di playa. Bo tin marlonchi ahí ku la, esaki ta e marlonchi di playa. Shakira, e ta un fiel siguidor di 24 ora. By the way, Hopi fiel, hopi Shak- fiel. Shakira, nos a bay trese dos koe pa bo, bo mesa. Pa bo, Sí, ta pa nos bo- hendenan. Ya bo sa. Pero esei ta e shownan. I tin mas kos ta pasa na Aruba, ruman. Mester felicita awe mi buurman, bisiña di infancia, bisiña di cas di mi mama, e Julianastraat awe di fiesta, pasobra awe Ricardo Muller ta cumpli aña. Eso se, mol! Mol, bo ta cerca, mi ke men, bo por laki kroket ki chisbols, dis lora crusa e brug di Lagun yega aki banda, nos ta warda bo. Kramers, bo ta hende ken hasi aña we? Mol a hasi aña. Richard Kramers, mol a hasi aña. Nan ta yam'é den polis Muller grandi. Pasobra bo tin Muller grandi, bo tin Muller chikitu. Ta dos ruman Muller tin den polis. Su ke tempu aya bo tin dos ruman Lake. Anto bo tin dos ruman. Hodge tambe. Hodge, bo tin dos ruman Trump, bo tin Fichi Trump ku Roy Trump. Aha, tambe di di Palm Beach ku Taki Flip. Kon yama esun aki e gai tiradó i beli ei? Recherche. Ah, Summers. Papa Summers y Eric Summers. Ta rumannan cu bira polis. Papa Summers a bay un curso special di beli, no? Poco di m'a bay Republica Dominicana, m'a bay trata di topa mi amigo Ezequiel Josefa, anto bo sa mi mente ta riba mi amigonan di recherche. E do un a bay cu pensioen caba. Bo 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 ta acorda cantica YMCA? Aha. E polisnan ta baila asina aki YMCA? Si. Awel, tempo nos a hasi barbecue na Alex Kok na Hooiberg. Anto e e e Papa Summers ku George Dammers, anto Boy Boezem, nan tabata imitá YMCA e e grupo. YMCA! Anto nan tabata e duna show pa nos na na kas di Alex Kok ora ku nos ta hasa kaki makarni pa nos saboriá. Anto Espetada e espetada portuguesa. kone, wel, nan tabata e Papa Summers ku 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 George Dammers ku e Boy Boezem tabata e gainan ku ta duna show e ora na kas di Alex ku e kantiga di ora nan toka YMCA nan ta bira loko, nan ta kumsa kanta i nan ta kumsa zwai. Ta den nan tempo. Ta den nan tempo, bo pensa. Pero pa bo tin un bista mas o menos, anto e ora nos amigo Muller a hasi aña awe. Mas mas Pabien pabien. mol, hopi aña mas bien. Anto su ruman ku ta mol chikito tambe segun mi ta den bai ku penshun. Sí? Sí, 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 sí. E ta fuerte, pero e ta den bai ku penshun, e ta den bai ku penshun. Su, su, su temporada ta yegando. E ta hefe di recherche di Nort, segun mi. Nort awor aki. I segun mi su tweede man ta kla pa tuma over tambe, ku ta Jose, Jose Dirks, Joselito Dirks. E ta, e, esei ta e. I awe, i awe mainta e, e, e selebrashon a kuminsá. Mòl a hiba su amigunan bai kome pan ku webo. Aña, na unda? Nan a bai kome, wak un hotel ki, bo sa, ta mustra mi manera Hyatt Place, bo sa. Ta potret di nan. Mustra mi manera Hyatt Place. Mi ta mira ki nan Carlos Hodge, ke men awe Carlos Hodge no a desayuná na kas. Ta ken? Carlos Hodge? Mi ta bisa bo, ta su brother esei, hombo. Carlos Hodge. Carlos Hodge a kome webo di hotel. Anto Carlos net awor e prijs di webo importá a baha, ke men bo por kome ku smak. Mi ta mira Kramers. Mi ta mira Ricardo Muller y mi ta mira na final ki Daniel Jacobs. Tambe? Daniel no ta recherche mas, e ta traha departamento special di gobierno di waf cu aeropuerto, pero e traha hopi aña, henter su bida segun mi ta den recherche y a traha hunto cu Muller y Hodge etcetera. Mi no ta mira Daniel cu e webo su dilanti, mi ta kere el a come webo na cas mes cerca Marion. Pero i Kramer sa, pero hot chicken men no, ko por nada, di biaha. Come ku smaak, pasobra semper no tin, mi tata defunto ta bisa, no tin nada mas barata ku por nada. Asina mes. Asina mes, por nada semper ta miho. Awor bo papia di rumannan, polis, etc. Awor ki ta tata ku yu ta na polis. Tambe bo ta miho. Awor ta tata ku yu ta na polis. Mi tem ata, un dje promenan ku bira tata ku yu tabata Rufus Ronier ku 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 su yu. Homber. Su ku ta presidente di spa. Awor ta Lito Laclay ku su yu, Litmar. Asina tin mas di nan, bisa Malon Gumbs ku Kramer su yu. tambe su tata ta polis, no? Ta un komisario di polis. Ta biba unda ku Albert de Veer a traha e condominium awo. Pero e kas ei tabata kas di komisaris di polis, no? E kaya di nos, Julianastraat, tabata kaya di polis. Si bo ta haña Juliana School, bo ta haña e Juliana Park. Tempu di nos tempu ta yama Juliana Park, awor nan ta yama e Boy Ecory Park. Anto e kas na e, unda ta lorinan, ta kas di komisaris di polis, riba LG. Smith Boulevard. Anto einan. Meneer Rasmijn ta kòrda bibi nan. Aha, pero promé ku meneer Rasmijn, promé ku Arie Rasmijn ta kore na Jockey banda, E promé ki nan ta Richard Kramers tabata, òf ku su tata komisario Kramers, tabata biba na e skina ei. I despues ku tempu el a bira Rasmijn i. Arian Rasmijn ta kore na jockey? Ta kore na jockey banda, klaro. Arian? Arian, si. Gordo asina aki. Awor ta kore na jockey pues na Alemania. Na Alemania nan bo kore na jockey. Friu ta, friu ta dal bo hermano, ke men bai ku koutela. Bisti un jockey manga largo ora bo sali pafó. Doet un beetje koud daar, hè. Esei ta e área di mi di mi bario, koni Julianastraat, Beatricestraat, ki koni. Anto Muller ta biba na kuminsamentu di Julianastraat. Kinan mes, manera bo pasa e brug, bo tin Donny Laclay. Anto segun mi di dos di tres kas ta ta Ricardo Muller. Asina mes. Kinan ban wak. Shonan, e mainta, mainta ta tin un akshon na San Nicolas. Pascal, bo Trempan. volge? Volge i i i i. Mi ta kere ku. Ta a detené un chubati i nan mi wak mi sinti su nòmber kinan, un gai nasí na Repúblika Dominikana, yama Juan Carlos Ramada Mora. Biaha pasá nan a tira un inval di nan kaba, nan no a haye. Esei ta aña pasá i aparentemente despues nan a kohe. Murder no a bai Hyatt Place no, nan a bai kome na Embassy Suites. Hotel nobo nan a bai, hotel nobo nan a bai. Plaki penshun a pasa aki, me kosta kosta lora. Ora plaki penshun pasa ke men bo ke men bo ta bieu. Bo tin Muller i bo tin Hodge riba penshun. Ke men Kramers ku Jacobs. Jacobs na rand di. Na rand. Bo na bai kome riba trit di penshun di APFA. Jacobs a ronka kaba. Si, kla ta. Awe mainta manes Pieter bisa trempan team di aresto i i recherchenan a tene un inval na grandi. Nan a tene un inval den e area di e Prostitushon. prostitushon Legal. di San Nicolas. Anto, dus den e e back street di San Nicolas. E hanchi fruta. E hanchi fruta. Anto einan nan a bai ku i nan a tene kai será trempan mainta. Hanchi push. I te lat i nos a mira un investigashon tumando lugar. Team hopi grandi. Team grandi. Team di arresto tende promé. Nan a bai ku hende. A bai ku seis dje muhénan. Mi ke bisa bosnan ku esaki ta e preokupashon di mas grandi ku mi tin, mi ta keda ekspres'é. Por ta mi ta muchu patriótiko, por ta mi ta pensa muchu a la polis, pero mi rumannan tiki tiki mi ta mira mas marasoseshi, mara josé, mi ta mira mas hende di Hulanda ta bin, mi sa ku kuerpo polisial tin un Escases grandi di polis, en bes cu Rocochon hinca placa den scol pa polis pa nos recluta nos mesun hobennan pa bira polis, aunke nos ta consciente cu cu no tin mucho interes manera antes, pero e nos ta coge e caminda mas cortico, nos ta bisa Hulanda, no, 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 ok, manda polis pa nos. Nan ta manda Marechaussee bin tuma over e pais ki y mas nos drumi den luz berde, Kada bia nan ta bin dos dos, awor nan ta bin diesdos diesdos kada bia. Na aeropuerto. anto bo sa no, nan tin un actitud cu ta nan ta manda tambe. Anto esey ta e problema, ruman. Bo ta biri bo mi pais, bi hunga rol. Bai hunga rol na Amsterdam, na Schiphol, no kinan. Ke men e e awoki kada bia prome ta tin un tempo nos ta mucha semper tin un dos macho asey pa controla e militarnan cu ta bin tra na Aruba. Esey ta tan trabou. Awor nan a bira dos, nan a bira cuater, poko di m'a trende m'a tende cu nan ta sesenta, ok. Nan ta sinta den bootnan di airport, nan ta bo ta mira nan ta cana bay bin. Un rato nan ta wak na imigracion, un rato nan ta traha cu Douane polis, tambe wak nan. Douane, Ricky Cruz a bisa cu te me a pidi pa haña versterking pa nan ban yuda. Pero mi ta wak hopi den bin versterk si, anto nos tin ku watch out rumannan pasobra nos ta perde nos identidat. Segun mi e alma aki di hustisia ta andin a bende i segun mi Roca a tum'é kompleto Si, tambe. pasobra Roca kere ku e Hulanda ta bin yud'é ku su kuerpo polisial di padvinderijnan den Vondelland, su polisnan di Crackerjack. Komo den un di nan ta kana den aeropuerto Armá, trahadó di migrashon, m'a yega djadumingu, nan hala mi un banda, mi sa mi tende. Tin un gai ku ta ta polis, ku a bai traha na NCTVI, ta kana karson ku kamisa sin uniform, ku pistol na banda, pafó. Awor, ami sa si esei ta oké, m'a bisa nan, boso e gainan aki ta ta polis si, ke mi ta kere nan a keda ku nan nan buitengewoon agent di polis. Pero e problema ku mi tin ta, mi ta kòrda tempu di nos tempu, o Richèrche tambe ta keda armá, pero Richèrche ta kohe su pistol den su sako òf tempu ya nan tin ke ban nan pia. Paso bo ta spanta hende kana den aeropuerto karson kamisa ku pistol den banda, bo mester bisti un unifòrm, bo mester bisti un unifòrm kaminda bo ta mira e gai ki ta polis, anto e ta kana armá òf e ta douane, pero kuenti kana ku pistol ku bo ta mustr'é. Segun mi e no ta bon, pero esei no ta keda na mi. As a matter of fact, mi pregunta mes ta si NCTV no ta legalmente lantá i no tin poder poder di lei su tras. Mañan Speed Andrade traha na NCTV, e saka pistol tira. Ken ta responsabel p'e? Dolphy Richardson of Ramon Arnhem, hoofdcommissaris di polis? Pregunta. Un pregunta critico, pero un pregunta legal cu mi ta haci. Anto check e contesta. Paso si ta KPA ta responsabel, anto nos tin un problema cu e hende ki ta cana arma ariba abao. E e accion djawe tambe speed un accion di e departamento di e Unidad di Mensenhandel, Mensensmokkel, UMM. Unidad di polis Ku NCTVI a joyride, no, laga nan sinta serka nos kinan. Anto nan ta dirigí nan. Anto awor kuerpo polisial ta tumando e over bèk. Paso e hendenan aki ta buska un èsküs pa nan por lanta un departamento, pa nan tin un kuerpo armá pa manehá. Banda di kuerpo polisial. Banda di kuerpo polisial, pero ku poder di manehá informashon di inteligensia. Super peligroso mi rumannan. Ta p'esei bo tin Veiligheidsdienst Aruba, VDA, manehá pa señor Yuri Nicolaas. I bo tin Cuerpo Policial di Aruba manehá pa Ramon Arnhem. Nan ta leu di otro. Bos dikon? Pasobra e trabou ku esaki ta hasi, esaki no mag sa. Loke polis ta hasi, VDA no mester sa tampoko. Huntu, nos por hasi konan huntu. Awèl, awo Rocco a hinka den su kabes ke ta bai duna su super konsehero, e gai ku ta maneh'é, e gai ku a zòrg pa bira minister, pasobra el a lòbi ku tur tur e posibel meniusnan, el a gaña tur tres, ke ta yuda tur tres. Na final. El a boicotea tur. Pero e ta maneha Rocco y Rocco ta haci loke e kier. Anto e kier lanta un di e departamento CID, Departamento di Inteligencia. Kiko e ta? Y bo ta fa, bo ta, bo ta maki mi hopi awor ki ora nos ta duna noticia, anto ora cu polis ta bisa boso kiko, duna un tip anonimo. Dikon? Si tin un caso di matamento, por ehempel, Anto Speed Andrade ta bai wak di polis bisa, ey ama mira algo. Ama mira Patrick sali ku un arma, ama mira Patrick hasi kiko, ma ma volg Patrick su auto, torno ku bolbe. E polis ku tuma e e tip di Speed tin ku traha un proces verbal skibi riba tal dia, tal ora e homber ku a identifica su mes komo Nelson Manuel Cuarto Cabral de Andrade naci na oktober diesnuebe setenta setenta i un, anto ki. E tin ku yena tur su personalia. I e tin ku yena di dje tambe komo polis. Ku e a tuma loke Speed a bin konta. E tin ku pone riba papel. Mañan di e kaso bin dilanti, laga nos pone ku ta Patrick ta e sospechoso, e abogado di Patrick ta haña tur e proces verbalnan i ta bin haña ku ta Speed Andrade ta e sapo ku a bende Patrick, ku a kim'é, ku a, ta komo Shion ta bisa, a sneche. Bo comprende? Awor si Patrick ta un criminal grandi, e ta bai busca Speed e ora di problema of Speed su famia. Ta parse hopi hende no ta gusta bai duna nada na polis pasobra bo nomber ta bai den e caso. Anto ki polis ta haci? Bo ta bisa no, yama riba e tip line uno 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 cuatro un. Bo ta keda anonimo. Bo ta keda anonimo, nan no sa ta ken, nan no ta mira ken a yama nada. Pero, pero. Bo tin polisnan ku un status di CID, Criminele Inlichtingendienst. Ku e polisnan ei tin un poder ku nan si bo skibi, ami a papia ku un tipgever ku number dieskuater, diesinku, ta duna un number ku nan sa ta ken, pero e abogadonan niun hende no sa ta ken. Anto ku a bisa mi tal tal kos. Awor ta masha poko polis tin e poder ei ku ta nan ta bisa un poder di CID. Kalke polis riba kaya no tine. Veiligheidsdienst tambe tin e poder ei. Nan ta bisa no, for di for di bronnen nos a haña tal kos. Ken ta e bron? Nan ta bisa. Awor bo ta komprende kon peligroso e kos ta. Pasobra wak e kaso di Otmar Oduber por ehèmpel. E kaso di Otmar Oduber ta kuminsá bisando ku for di bronnen CID a tende ku Otmar ta korupto. No tin nomber. No tin nada. Ta peligroso tin ora, pero ta pensando ta tur polis tin e poder y Ministerio Publico ta suppose di atende cu e grupo aki den un forma special. Pero, pero, awoki e NCTV ke haya tur dos poder pareu, polis y di CID. Anto nos tin un problema, ruman. Na Hulanda, cu tin miyones di hende ta biba, kisas e ta bay mas facil, pero den comunidadnan chikito, Kaminda ku bo ta mira ta tin kasonan poko tempi. Si bo si un dia bo tin nada di hasi bo bai mira e kaso di Paola Kok. Si bo lesa tur ken tur den polis ta ta meti den dje kiko tur nan hasi lag'e hasi bo ta komprende kon peligroso ta pa bo duna hende muchu poder. Pasobra poder ta korumpi hende. No ta bisa ku ta korumpi abo, ta bisa en general. Anto esei ta un di e konan pero awe e grupo aki di polisnan di di e unidat di mensenhandel, mensensmokkel a tene un akshon, nos a suponé, nos a suponé ku tin problema atrobe ku prostitushon, hendenan ku ta trese e hende muhénan ki bou di engaño. E mesun persona aki, e hende ta bin traha, ora bon, e hende aki no ta bin dòkter, nan no ta bin ku permiso, nan no ta bin ku nada, ta bin komo turista i nan ta keda atras i nan ta bai i nan na e kas ei ku tabata tempu ya di Francisco, Francisco tabata un gai ku tabata pa añas, Nan ta yama nan un persona ku ta manehá e muhénan aki. Ta buska E ta bai nan. aeropuerto, buska nan, hiba nan dòkter, promé ku nan kuminsá traha, hiba nan na gezondheidsdienst ki na DVG na playa pa nan hasi nan tèstnan, hiba nan hospital pa tórax, tur esei. Anto e el a el a el a bai sosegá. Tur hende grandi ta. El a bai sosegá i. Hopi aña su bida el a dediká na e koi. El a dediká na e koi. Tur hende konosé Como e persona ey. Ora bo, e gainan, e gainan tin cachosen aki, ora nan wak e para na aeropuerto, nan ta bisa, ya, mercancia nobo yega. Cos nobo yega. Cos nobo yega. So Francisco na aeropuerto ke men e cos a drecha. Pero ora ke el a bay, otro persona a dicidi cu e ta bay haci negoshi cu prostitucion ilegal den e cas ey cu Francisco tabata biba. Anto e ta trata aki di e persona aki Juan Carlos Ramada Mora, e ta nací na República Dominicana diesocho di novèmber diesnuebe setenta i seis. Esaki ta su ID, anto su un algu di identifiká, un rijbewijs den e kaso aki. Anto e ta persona nan a detené ku arestasi team, nan a drenta e kas, nan a hasi e detenshon i nan a bai ku seis di e muhénan ku ta hasi trabounan di prostitushon den forma ilegal den Rembrandtstraat den e hanchi di fruta, ke men e hanchi pushi, manera mi ta yam'é. Pero mester bisa tambe ku e hende muhénan aki aparentemente nan tin un kariño spesial pa e kachónan ku tin pafó. Nan tin un pushi i nan tin e ku nan ta kria i seis kachó. I na momento ku nos koleganan, pasobra nos kolega Elton Malone i tambe nos kolega Brian Coleman tabata esnan ku a kubri e notisia aki den oranan di mainta, na momento ku nos a wòrdu informá di e entrada aki, mesora nos a aktivá nos tim i nan a yega na e sitio i nos tin kontakto tambe ku e tòp di Wak e wak e kachónan aki ta hunga ku e damanan pasobra nan tin un kariño pa e ko, nan ta kria nan etsetera. I mi ta bisa aun mas leu. E kachónan ke a bai no. Awel ora ku nan a bai Patrick, Un bo di ta mira riba e kachó video. un di kachónan mester yama Firulais paso e tabata masha pegá Nan ta na e seis, dama. pero wak kon nan ta hunga nan tin un kariño pa e hendenan aki pasobra nan ta duna nan kuminda tur dia. Nan ta anto ora ku e outo bai ku e damanan aki den dje, ku e muhernan aki den dje, wak nos kosta den e vèn aki, e kachónan ta bai nan tras no. E koi, anto tur hende kuminsá app mi bisa mi, bo wak kon e kachónan a bai tras di e outo, bo sa wak, bo sa wak. Anto e e ta touch un rato si bo tin un amor spesial pa pa bestia. Bo mira ku kachó ta e nan ta bisa e fiel. mihó fiel, mihó amigo di e hende. E ta fiel, kachó ta hopi fiel. Wak nan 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 ta kontento pasobra nan a mira nan nan ko i ora ku e vèn a bai nan a bai tras di e vèn. Ke men awor Nan ke tin sa ku seis nan doño kachó bai. ku probablemente lo no bai haya kuminda e dianan aki i e pushi tambe ku tambe ta di kas ei ku tampoko lo bai haya. Pero mi no sa si tin hendenan pasobra nos a tin kontakto ku e e top di Ministerio Públiko i nan tambe a konfirmá na nos e mesun asuntu aki di kachó ku pushi ku tambe ta tei pero nan no ta forma parti di onderzoek. No, no. Ta komprendé? Anto e ora nan a keda atras. Pero aparentemente tin hendenan ku ku ta atendé ku e bestianan aki ku ta bai trata wak kon nan por pone un chip òf yuda pa mira kon nan por yuda pa e kachónan aki no wòrdu lagá un banda despues ku e hendenan aki tòg tin un kariño pa e kachónan aki ta duna nan kuminda pa kome etsetera etsetera. Pues ora ku e vèn a bai mi no sa si bo wak bo ta wak kla kla i mi haya hopi app di hendenan ku tabata vòlg e koki ora ku el a kaba i nan a bisa mi Speed bo mira kon e kachónan a sigui e vèn despues ku e vèn a bai ku e muhénan ku tu probablemente tur dia ta duna nan kuminda etsetera etsetera e ta e ta touch bo un rato si bo tin un un amor spesial pa bestia e ta touch bo un rato pa mira kon fiel e kachónan aki ta pa esnan ku ta zòrg pa nan tambe nan ta kuida bo abo ta kuida nan nan ta kuida bo tambe pero esei te. I o kiko pasa eigenlijk? E guy ki ta importá e hendenan aki ta trese nan i no ta. Mi ta kere e ta un kontakto, e ta trese hendenan komo turista, e ta zòrg pa nan keda nan, nan ta traha den forma klandestina, nan no ta bai dòkter, nan no tin permiso, etsetera. Nan ta keda te dia ku nan kier, pasobra ta ilegal nan ta. Pasobra segun mi bo mester pidi permiso promé. Si, si, si. Si nan no haña permiso, pasobra mi sa bin ku tèst djaya nan kaba, i ora bo bin kinan bo tin ku hasi e tèst trobe. I bo tin ku haña bo permiso di Dimas pa ora bo drenta, i despues bo tin ku hasi e tèstnan. Di nobo kinan na Aruba, tur tur siman bo tin ku bai hasi tèstnan na un dòkter segun mi na San Nicolas. Esei mi a komprendé asina regla ta pasobra den entrevista ku mi hasi segun mi e e ruman di nos amigo Van der Linden, di ruman Dani ku ta e su ruman hòmber ta ta dòkter tambe pariba, e tambe ta ta hasi e trabou e tambe. I pero awor e pregunta ta. Unda e doño di edifisio ta, ku tambe nos tin su potret. Anto e ora ei, mi tin buska su nòmber un ratu, segun su fam ta Dongen. Ok, akinan mi tin e e e e e shòt akinan, e wak akinan un ratu, e wak akinan un ratu. Ta e doño di edifisio di e barnan na San Nicolas, a funda e patras di e barnan unda ku hendenan ta hospedá. E, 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 Bem, wak e rato. E, e foto di e foto preto ku blanco aki. Ok. E, e tempo ya Dr. Van Linden Sabaneta tambe ta hasi e, e check-up di e damenan aki ku ta bai ku tin permiso. Em, awel, awel, awoki mi ta kere bisa bo ku e doño di e gebouw ta, e bisa bo kon su nomber ta, George Egbert Dongel. E tambe mester un tiki mas responsabel. E ta un homber nací na aña cuarenta, diesun di juli, wak, diesnuebe cuarenta. E ta nací na Aruba, diesun di juli diesnuebe cuarenta, un homber di 83 aña, ruman. 83, 82 aña. Anto, e, e, ta men awoki e ta persona cu ta huur e cas aki pa prostitucion ilegal. Cual tambe autoridad mester atende cune ariba e asunto aki. Esaki ta esaki ta informacion cu nos ta hayando for di e area aki. Ke men esaki ta e persona. Ba bon di portret awor? Eh, Benny? Si. El a pone? No, mi no wak mi no. Pero bo pone den bo chat. E ta pone nan. E ta, e ta e doño di e edificio di... Caminda awe Envalda tabata ta. E ta doño di Remmerstraat, e gebouw. E ta persona ochenta, ochenta aña, ochenta i dos aña. I mi ta pone bo bo wak ken e ta i mi ta spera ku e ba un tiki mas responsabel ku e aktuashonnan aki kaminda bo ta permití pa hendenan Huur bo luga pa prostitucion ilegal. I ta di dos enval caba cu nan a tira pa e mesun persona aki. Pasobra segun el a bay sera un par di dia bia pasa, el a sali, el a sigui, el a bira pio. I awor aki Nan Bo bisa ku bo bon sa. So e regla awendia ta bisa know your customer. Ta kuantu Know strike. your clients. Ke men bo ripará hende ta bin keda straño esei kinan. Bo mester tin un bista i i komprondé ku ta ta negoshi tin den bo lugá i si abo ta permití abo ta bo ta traha bo ta bo ta bo ta bo ta loop mee bo tambe ta bin haña bo den problema serio. I esaki ta un di e persona. Nan sa si nan a detené awe pero. Probablemente e kaso lo yega na su adres. George Dongen, ku ta doño di e edifisio i kompleho di apartamentonan den Rembrandtstraat, usá pa e damanan ku ta praktiká e trabou di mas bieu na mundu. I e echo no tin problema ku e trabou kiko nan ta hasi, etsetera. E forma ta ilegal. Dus hende ki ta bin Aruba como turista, nan ta keda, nan ta bai traha idea, mane nada un pasa, mane nan ta hasi loke nan ke, nan ta nan ta bypass henter e sistema administrativo di permisologia via Dimas, via Departamento di Salud Publico y bo ta somete hende, hende homber cu ta bai busca nan servicio, na un servicio cu no ta cu no ta saludabel den caso cu e persona aki no ta controla, ke men bo por pega hende aki cu malesa etcetera. Si uno cu ta controla mes Dios sa, si uno cu no ta controla bo ta sigur cu bo ta baña bo den problema. Esey ta locual ta pasando na e momentonan aki. Mientras tanto prome cu nos sigui pa Corsou caminda tin reunionnan di IPCO mi kier a bisa bo cu PDL ta pidi bo of ta corda bo cu bo por crece cu PDL. Nan ke yuda bo. Nan tin e commercial assistant, nan tin quality assistant, DJ activities, ok, actividadnan pa mucha tambe. Tur esaki nan ta bay tin. Nan ta bay tin food and beverage kitchen supervisor, F&B cook. Nan tin tambe activities di mucha, si. Anto front desk supervisor, front desk FO. PBX, ok. Nan tin tambe pa parti di pastry helper, ok, y tambe supervisornan, hende cu ta traha shift, e servicionan di F&B pa oranan anochi. Ke men, mi kier a bisa bo cu awor ki ta bo chens cu sa prepara siña cu PDL, anto dia shete di maart ta e prome Aruba. Shete di maart di seis or pa ocho or. Ta kuminsá ku esun schedule pa bo siña kon bo atendé i bira un resepshonista telefóniko, ya. Esaki ta na esaki ta bai ta di seis or pa ocho or di anochi, shete di mart, ya, i dia ocho di mart di seis or pa ocho or bo tin tambe esun di pa bo basic basic i advance Computer, te men computer mas avansá i básiko. Bo por, bo ke sa mas informashon pa bo ta parti di e workshopnan aki, ya? Awel e ora ei, ora di anochi e ta bai ta, bo por tuma kontakto ku pdl punt solutions at gmail punt com òf bo por yama tambe, a te number aki pa bo shownan, 564 1102, 564 1102. Ta e number di telefon ku abo tin ku yama. Tambe mi kier a bisa abo ku Candle Oil ta e mihó azeta, zeta pa motor di outo, motor di boto, bòter kòrá tapa preto, busk'é den tur supermerkado. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi, hasi uso di e servisio di Ecotec. Taco Bell tin su taco sabroso, su quesadilla, su fiesta fry supreme, e burrito, tur ta warda bo. Taco Bell Santa Cruz ta den renovacion pero e drive thru si ta habri. Pa duna bo bo taco, bo quesadilla etc etc. Tambe patras di corte na Kinikini Building tin un Taco Bell tambe cu su dining room. Y riba Sasaki drive thru y restaurant ta habri. Taco Bell ta warda bo, saboria, come dushi e. Fast food mas barata na Aruba. No tin otro pa igual'é. I tambe mi kier a bisa bo ku Alto Car ta on ku autonan di koriente, autonan eléktriko. Bai buska di bo, nan sa sera e deal mesora pa bo. I si bo tin problema ku sangura ku ta penetrá meimei di e yerbanan ku ta rondoná bo kas, bai primito bai buska bo weed killer. Kaba ku tur e yerba ei I biba liber tambe di problema di sangura rond di bo kas, ya. Esei ta Primito Pest Control. Bai kumpra bo weed killer aya na e shop di Primito. Yama nan 588 4000 si bo kier. Pero bo por bai tambe pariba di Subway of Nagico na Dakota, bo ta haya e kiosko di di Primito y kla bo ta. Tambe nos kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo ku C-Mart Awe ta bo ultimo dia pa bo disfruta di e 25% di descuento ariba e special cu tin riba fruta y berdura. 25% di descuento na Simart. Probecha! Un supermercado nobo, central di Aruba. Fo'i tur skina bo por yega cerca nan. Treshen parking lot nan tin pa bo. Mainta bo desayuno sabroso ta warda bo, ya. Bai ariba den esi dos piso ku roltrap of ku lift, abo ta disidí bin ku bo na kana of den rolstoel, kon ku ta bo ta yega. I nan tin bo fruta, bo batido, bo kuminda, delas un ko. I bo por lunch tambe einan na Simart. I no esei so Aruba. Ei riba nan tambe bo ta haña un sekshon ku bini ta bende pañanan masha bunita mes. Aparatonan eléktriko i abou e supermerkado kompleto kaminda nan ta nan ta prepará bo belèg pa bo, kaniseria, lugá di bende seafood, komestibles, fruta ku 25% deskuento awe, pasobra ta kaba awe e deskuento e e kampaña aki, ke men esei ta na Simart. Probechá, nan tin nan ta warda riba bo. Wine and Dine su restaurantnan tambe ta warda bo. Kon por laga? Bai come dushi, bai come na Salt and Pepper, na Fishes and More, pisca fresco, aya bani Arawak. Tambe na Hadicurari, Mumba, na akinan na na Que Pasa, Café de Plaza, Surfside Beach Bar, tur ta warda bo. Esey ta restaurantan di Wine and Dine. Anto bo djentenan bo ke cuida nan, bo ke shine laga nan blanco blanco, bo kier yena un un buraco, bo kier tambe a duna un tratamento na tur bo djentenan, pone un implante, un corona etcetera, bay na e clinica dental mas moderno di Aruba. Esey ta di Ernesto Bermudez y e ta keda na Piedra Plat. No lubida, airconan Daizuki ta e miho airco, e ta gasta poco coriente. Bo ta djis yama Airtec 583 9944, nan ta bin deliver e airco pa bo. Nan no ta cobra bo pa deliver. Bo ta paga ora e airco yega, swipe of paga cash. Ta bo mester sa. Ora bo ta papia di cement, ya, bo ta papia di Apex. Apex ta e cement fresco empaketa na Aruba y na Barcadera nos tin nos lugar, nos planta, nos por deliver pa bo na palet, bo ta bay na Do It Center tambe bo ta haya cement Apex, ya. Y tambe si bo mester bloki, paver, santo pa basha, santo pa pleister, Bai Apex. Nan t'ei kla pa duna bo e servisio. I si bo mester plaka, bo mester un loan, awel no ta problema, shonnan. E ora bo tin ku bai seka nos amigunan di Island Finance ku t'ei pa yuda bo ku e servisio aki pa bo haya poko plaka fia. Tambe mi kier a bisa bo ku e-post ta kla pa yuda bo shop online. Sí, e ta yuda bo shop online. Bo sa kon? Wak, si bo ke bira, bo ke bira e, bo ke gosa di e servisionan di e-post i bo ke sa kiko e ta e preguntanan, bo ke, bo tin pregunta, bo ke pa nan kontestá bo kon pa bo tambe shop online, unda ku bo ta na Aruba bo shop online i unda ku bo ta e-post ta bin e deliver loke bo pidi. Bo no mester bai na postkantoor busk'é, nan meta bin tres'é pa bo, ya. Bo por yama nan òf whatsapp nan 592 60 80, esei ta e-post. I bo sa no, na Gloria ta un dushi lugá pa famianan, dushi lugá di enkuentro pa amistatnan, pasobra p'esei mi ta bisa bo, ban topa na Gloria, pasobra ora bo bai Gloria, bo bai saboriá kumindanan saludabel manera e lugá di Lettuce Eat, òf tambe bo ta haya ice cream, bo ta haya pizza pizza, bo ta haya Starbucks, i nan bo mesa, i nan mes bo ta haya tur kos. I tambe mi kier a bisa bo ku nan tin PF Chang, nan tin Sizzle, nan tin Olive Garden, ya. Nan tin lugar di stay and play pa muchanan hunga. Ke men bo por bin grandi i chikito ta bon bini aya na Gloria. Ban topa na Gloria, ban wak movie na Gloria. Bishita nan, nan ta warda bo, ya, un lugar dushi pa bo bishita i pa pasa ratonan dushi. Tambe, un rato asina aki mi kier a corda bo ariba un seis sinku cu ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, bo a dal bo auto, bo a dal bo bromber, bo ta envolvi den un accidente di trafico, yama un seis sinku. Nan ta bin documenta e accidente. Tur informacion, potret, nan ta manda pa seguro, pa ora bo yega, tur informacion ta ey. E proseso pa drecha bo vehíkulo ta bai mas rápido. Esei ta danki na e servisio ku un seisinku di Forenses ta duna bo. Smart Systems Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Bo por yama nan na 588 4259 i nos ekspertonan ta bin duna bo algun idea i un quotation pa asina bo instalá bo I nos tin patruyanan ku ta move riba kaya. Nos tin mas patruya ku kualke warda ku ta move riba kaya mesora ora alarma aktivá. Atco Heavy Equipment Bo mester lasta un container di un punto pa otro, yama Atco Heavy Equipment pa nan bin ku nan trucknan nobo nobo pa bin duna bo e servicio aki ku nan payloader. Nan tin chubato pa rosa tereno, lanta tur kos, basha edificio abou, lanta tur kos bai kuné. Ta parti di servicio ku nan ta duna bo aya di Atco Heavy Equipment. No lubida. Nos ta kla pa kuminsá i sigui ku mas informashon djis un rato. Kòrda bo, si bo ke piská, nos ta den kuaresma, bo ke kome piská djabièrnè, bo tin ku hasi lihé paso piská su boka ta será. I awor aki tin poko tuna fresko, kòrtá na mochi, masha dushi pa bo saboriá awe i e mulato tambe na mochi. Bai Kampion busk'é, mulato i tuna na mochi, piki siboyo, banana, yambo, kònkòmber i tambe bo pan dushi ku bo driki dèk i mainta bo pastechi, krokèt, hamburger, hamenan. Oye, ruman, tremendo. Paskel, nos ta for di Kòrsou, no? Sí, nos tin Marco, Marco, nos tin Marco Espinosa for di Willemstad, Kòrsou, tin basta rato pendiente pa nos kinan. E ta for di reunion interparlamentario entre Hulanda, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, reunion IPCO. I akinan nos tin tur sinko frakshon di Aruba ta presente inan na Kòrsou durante reunion. Dus bo tin mas, Akshon 21, Raiz, avp i mep ta presente huntu ku presidente di parlamento i meskos tambe ta parlamentarionan di di Kòrsou, di Sint Maarten i tambe di Hulanda i di Hulanda spesífikamente atrobe un delegashon di Eerste Kamer i Tweede Kamer tei i asina nan ta debatí ku otro riba diferente tópiko. Ayer tabata e promé dia, awe ya ta di dos dia. Marco kon a bai awe ku bo amigunan parlamentario i nan na Kòrsou? Danki Patrick pa e pase. Si pues laga mi coregi bo lihe lihe si e ayer tabatin e tripartite. Pues ayer e parlamentonan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten a reuni pa asina aki nan fiha purba di crea un blok pa asina aki nan bin atende cu e hulandesnan europeo, pues e delegacion di Tweede Kamer durante EPCO. Esaki ta algo cu normal tur aña ta sosode prome cu EPCO tin un tripartite. Laga nos yam'e esaki e awe. Ofishalmente EPCO mes a kuminsá ku diferente diskursonan, diferente papia bunita i reminders, rekordatorio riba kiko tur e islanan ta pasando den dje. Pero Patrick, promé ku nos bai riba lokual ta e tema mes di e apertura di EPCO, nos kier pasa un rato lokual tabata ayera na salida di un reunionnan basta largu, pasobra e reunion di tripartito ayera no mester a bai asina largu, pero sinembargo e situashon E preokupashon ku tin den e islanan pa lokual ta e fluho di migrashon a pone ora ei ku mester a tene kuenta ku e tema aki i awe. Tufallig aki rato e reunion aki lo reanudá na EPCO pa asina aki papia riba e tema aki. Ta bai tin diferente personanan ku ta spesialisá den e tema aki di lokual ta e kadena hustisial di aki na Kòrsou. Toevallig algun tempo pasá nan tabata na Aruba mes, nan lo bai hiba palabra i duna splikashon porta será pa asina aki e parlamentarionan por haña un mihó impreshon kiko tur por spera ora ku e frontera habri. Pero Patrick Speed bayendo bek na lokual ta e tema ku sigur den fin di siman tabata konviví den nos komunidat, nos no kere ku señora Misha Raymond a skapa Di nos preguntanan paso toevallig nan a graba un video djasabra prome ku el a bai i por a mira señor Ursel Arends, señor Raymond Kamperveen, señor Geoffrey Wever para pafó di Stadhuis pa asina aki nan papia riba e tema di matrimonio di mesun sekso i aki na Kòrsou te aki na porta di salida di e edifisio di parlamento nos a haña un reakshon tambe di lider di frakshon Raiz Misha Raymond riba kiko ta pasando si tin un krisis den e gabinete di Evelyn Wever Croes dos cu ta un coalicion di mep cu Raiz si kico ta pasando anto señora Raymond a contesta nos nos preguntanan riba e situacion aki. Ami ta bisa nos tin cu sigui cu e lucha. E caminda no ta caba einan, e discusion no ta caba einan, e dialogo no ta caba einan. Tin un ley na Parlamento cu mi a cofirma. Esei mi ta kere klaramente ta mustra e posishon di Raiz ku no solamente nos ke bai wak kiko Cassatie ta bisa ya ku gobièrnu a bai den dje, pero nos tambe ke fortifiká loke mester wòrdu fortifiká den lei. Ami loke mi ta wardando ta e tratamentu di e lei. Esei ta unda mi e debatenan polítiko ta wòrdu hibá, unda ku pueblo ta wòrdu representá dor di su representantenan i nos por hiba e diskushon di un manera ku ami ta bisa demokrátikamente. Mi ta spera na e reunion ki di wak tur partido presente, voltallig, ku tur hende t'ei pa representá pueblo den nan opinion i pero tambe pa vosiferá kon nan ta bai vota riba un lei ku ta asina, ya, kontradisial. E ta un lei ku ta hañando hopi atenshon, pero mi ta kere e ta e ta nos deber i nos debe pueblo tambe pa hiba e debate polítiko, no backtrack i keda sin presentá. Tur hende mester ta presente den sala i tur hende mester duna nan opinion riba e lei aki. Esaki no ta krea un impreshon ku e relashon entre Raiz i mep ta dañá? Esaki kisas ta un impreshon eróneo? Marco wak, ami ta kere den dialogo y tambe mi ta kere den diferencia di opinion. Tur hende tin derecho pa hiba nan opinion y debati nan opinion manera nan ta pensa cu debe ser. Ex Prome Minister, ex lider di mep, señor Nelson Oduber awe pone riba su Facebook un bon siman. Ta conoci cu un alligator ta guli tur cos, menos traga locual e no kier y e tin cu defende su honor. No molestia mucho pa no lant'é for di su siesta, pasobra e por morde hopi duro. Raiz a sinti su mes identifiká den e ekspreshon aki di e eks lider di mep? Ami no. Ami no. Danki. Bo. La kore bai tambe, Patrick Speed. En todo kaso, el a kontestá así nos preguntanan i e ke men ku e no ta sinti ku Raiz a dobla. Pero en todo kaso, ya. Nos ta leke na pueblo pa asina aki interpretá su deklarashon ku el a duna aki te na Willemstad, Kòrsou. Pasobra sigur nos kere tende tambe di lider di frakshon Raiz kon e ta mira e desaroyo aki. Aunke manera bo por kore a skucha el a tira e batata kayente den man di e otro frakshonnan ku tambe a firma pa lokual ta bin ku inisiativa di lei pa lokual ta matrimonio di mesun sekso. Nos ta kombersá tambe ku parlamentario. Dòkter Anders Marisol Lopez Tromp ku ta lider di frakshon di partido mas ku tambe tabata preokupá ku e krísis ku e gabinete Wever-Croes dos ta pasando den dje, spesialmente kiko ta e situashon, kon por interpretá e situashon aki, pasobra e ta kompará e situashon ku aktualmente ta sosodiendo na e situashon ku a sosodé ora ku señora Lopez Tromp mes tabata minister den gabinete Wever-Croes uno. E ta mustra ku no tin unidat den gabinete di Evelyn Wever-Croes. Eigenlijk gobierno ta den un crisis. Loke nos ta mirando awor aki un discusion continuo riba un topico cu con cu bay bin Raiz y mep no ta riba e mesun punto di salida. Bo ta wak cu un banda un ke bay direccion links otro ta bay direccion rechts y siendo cu den e conseho di minister Un dje partinan partikular ta pa bo tin eenheid van beleid. Esei ta nifiká ku e maneho mester ta un solo liña. I nos a wak tres aña pasá kon e mesun gobièrnu aki, e mesun promé minister aki a manda un karta pa parlamento pa asina bisa parlamento despues ku nan a baha mi ilegalmente ku ami komo minister tin ku bai kas paso no tin un unidat den maneho riba un tópiko ku gobièrnu ta konsiderá importante. Konsekuentemente, nan a retirá mi. Eigenlijk e ora awor ki mester tin retiro di ministers tumando lugá, pasobra un banda, un ta bai un banda links riba e tópiko, otro ta bai e banda rechts, i konsekuentemente bo ta wak rueda di prensa di un partner di koalishon, den kaso ki nan Raiz, kaminda ku nan ta bisa nan no por eksihí loke nan ta para p'e, nan no ta di akuerdo, pero nan ta bent'é den skochi parlamento. Fi ki dia minister ta determiná agenda di parlamento? Fi ki tempu? Minister determiná ki ora un lei te wòrdu tratá ei den sin ke voorzitter di parlamento a yama e reunion aki. Ku ami sa, tin basta leinan importante aki riba nos pais den ta para pa wòrdu tratá, entre otro riba e parti naturalesa i medio ambiente, leinan riba e área finansiero, leinan riba área sosial, leinan ku tin di aber ku nos ekonomia, stapnan pa stimulá nos ekonomia. Esei mi por keda menshoná diferente tópikonan di lei. I loke nos ta mira awor aki ta ku aparentemente ta Parlamento tin ku bai resolvé puntonan di konflikto ku tin den Konseho di Minister, ku ami sa kada un ku a firma e akuerdo di gobernashon tin ku mantené nan mes na e puntonan aki, kual sea ke ta. Ki men awoki bo tin un situashon di krísis den gobernashon, bo ta un partner, un banda ta bisa ku nan por hasi nada, pero laga otro bai resolvé p'e. I bo tin otro ku ta keto ku no ta papia muchu riba e topiko, paso mi no a skucha Minister President sali padilanti den rueda bisa kiko ta pasando den su Konseho di Minister. Imagina bo, Patrick Speed, esei ta pues locual ta declaracion di señora Marisol Lopez Tromp. Un punto basta balido den e tema aki, pues bo ta mira cu no solamente e tema aki di locual ta e situacion di matrimonio mesun sexo, pero bo ta wak tambe riba locual ta e tema di e senking cu tin cu sosode pa Eddie Briesen, pa locual ta e ex minister di turismo cu e dealnan cu el a firma di parti di e afscheidsbeleid e tempo ei na final di gabinete Oduber 4. Tur e leynan aki tin cu tuma lugar y pronto, a comprende señor Vrolijk cu asina cu EPCO caba ora nan bin bek Aruba nan ta bay trata e tema di Eddie Briesen tambe na e parlamento. Ta mustra cu e prioridadnan di parlamento no ta manera corecto na nan lugar y cada rato bo ta mira cu e temanan aki sigur ta pone un nubia scur riba locual ta e debatenan cu tin cu tuma lugar y cu hasta nan aki na Corsou nos ta scucha tambe preocupacion di e demas miembronan di parlamento pa locual ta Kon ta andando ku e tema aki? Mi ta ta kombersando awe kaminda di Renaissance pa aki Dreams unda e reunionnan di EPCO ta tumando lugar i e taksista e úniko kos ku e ta kòrda ta kon e nivel di debate di politikeria den Parlamento di Aruba ta wòrdu hasi tresí dilanti. Esei ta e anekdotanan ku mas hende ta keda kòrda i si esei ta e imágen korekto ku nos Parlamento tin ku trese padilanti ku asta Yu Kòrsou ta tene kuenta ku kon ta hasi mofa di otro pa nan uiterlijk. Hm. Ta kisas ta e mensahe eróneo ku tin ku wòrdu tresí dilanti aki i ku aki na EPCO sigur nos ta pendiente pa skucha miembronan di Tweede Kamer kiko ta nan opinion riba lokual ta e tema di matrimonio mesun sekso tambe pasobra Dos tres siman pasá nos por a skucha medionan di komunikashon na Hulanda tambe ta puntrando e miembronan di Tweede Kamer aya na Tera Friu kiko ta e situashon aki, kon por ta posibel ku no tin igualtat den Reino Hulandes. Ounke no ta un tema riba e agenda mes, pero sigur nos lo bai skucha kon ta bai anda ku e tema aki. Bayendo bek pa lokual ta EPCO. Awe e presidentenan di parlamento a hiba palabra, como tambe señora Mirielle Paul, cu ta presidente di Comision Fiho pa Relacionnan di Reino di Tweede Kamer, pa asina aki cora un y tur unda e paisnan den Reino actualmente ta para, pasobra tur pais den Reino actualmente tin varios reto. Dos biaha pa aña e parlamentonan di e islanan ta topa hunto den un forma di un tripartit den preparashon prome ku topa ku e leidennan di Eerste y Tweede Kamer di Hulanda pa lokual ku ta ya e reunionnan interparlamentario di Reino. Awe nos tabata tin algun punto di agenda entre nan nos mester a bespreek parti di lokual ku ta e afsprakennan ku nos a hasi den e ultimo epkonan. Komo base di tur kos nos ta kere ku e kada pais den Karibe, kada pueblo, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, mester por mester por disidí riba nan mesun destino. Esei ta e esensia, esei ta e base. Anto pa e motibu ei nos ta luchando pa un geschillenregeling, tin un base legal den statuut ku ta artíkulo diesdos a. Anto awe nos tabata tin un reunion hopi fruktífero riba e parti aki unda ku e Diferente delegacionnan por a yega na otro. Nos a dicidi un standpunt conhunto, anto esaki nos lo trece dilanti den e dianan cu ta sigui ora cu ta bay tin EPCO. Reunionnan ta hopi fructifero pasobra cu bo ta topa e paisnan y ta trata topiconan cu ta incumbi nos tur. Y pa loke ta trata e trafico liber entre nos paisnan e ta un topico cu ta bo ta bisa trascendental, nos tur tin di haber cune. E ta Ta asina ku e ta kosta hopi pa nos siudadanonan pa nos biaha di un pa e otro isla. Esaki ta hopi karo i esaki a wòrdu diskutí no solamente na Aruba, nos a haña un presentashon di esaki promé ku nos bin komo preparashon, pero aki tambe unda ku nos tin ku bai serka nos gobièrnunan bèk pa asina wak kon nos por hasi ku e tráfiko aki por bira mas mihó den e sentido ku e Kostonan por bira mas abou. Fácil pa bo haya Eerste, Tweede Kamer y alabes tres parlamento cu tin 21 leden hunto ariba e mesun liña. Sí, Marco, mi ta kere cu e contesta riba pregunta ta un sí. Procesonan ta dura largo. Ora cu bo ke sinta na mesa den dialogo, ora cu ta topiconan cu ta touch, ya, entre otro topiconan manera autonomia di pais, ta no ta facil pa bo sali un dos tres for di nan. Locual ta importante sí ta pa Vooral nos islanan ta riba un mesun liña pasobra na final e decisionnan aki ta bienestar di nos pais y di nos comunidad. Esei ta pues Gerlin Cruz tambe comentando riba locual ta si e debatenan aki di tripartit EPCO ta hiba nos algun caminda paso naturalmente e biahenan aki ta costa tur e paisnan e delegacion pueblo un dineral di placa. Y señora Gerlin Cruz como tambe señor Raiz Santos do Nascimento y Mervin Wyatt-Ras di fraccion APR tripartit kico ta e situacion y con Nan ta bai sigui e debatenan aki na EPCO. Pa nos bai un biaha mas na e pakete ku nos mester a pasa un rato pasá ta esun di e apertura di EPCO. Tur hende ta rekordando otro ku manera nos skucha ku Kòrsou ta preokupá ku lokual ta e pagamentu di debe, e pasado kolonial. Sint Maarten awe a hiba palabra pa lokual ta si ta bai organisá un referèndum pa independensia pa asina aki midi kon e dolornan ta den pueblo pa lokual ta e estado di actualmente di e Reino Hulandes. Aruba tambe a bolbe recorda locual ta e geschillenregeling, locual ta con CFT y Hulanda ta keda impone. Esaki ta palabranan di señor Edgar Vrolijk cu awe tambe hiba palabra den e discurso di apertura di e prome dia oficial di EPCO. Ik roep de delegaties op om in gezamenlijk dialoog zich te richten op de verlichting van de uitdagingen. Op alle deelgebieden van het Koninkrijk worden wij geconfronteerd met een toenemende migratiestroom. Wij moeten, veel, wij moeten van elkaar leren hoe daarmee om te gaan. Het democratisch deficit en de verbeteringen van de relaties binnen het Koninkrijk wordt ook ditmaal uitvoerig besproken. We weten dat er een gruwelijke oorlog woedt op het Europese continent. En samen met veel andere landen blijft Nederland de Oekraïners steunen in hun strijd tegen de Russische overheersers. Met humanitaire hulp, financiële steun en wapens. Van een totaal andere orde, maar impactvol voor veel mensen, zijn de hoge energieprijzen. We kampen daar al een hele tijd mee en de oorlog tussen Rusland en Oekraïne heeft dit verder verergerd. However, it is still important to discuss the reforms in general and if they are indeed, indeed fitting for the countries. Eenzijdig worden landsaangelegenheden omgezet in koninkrijksaangelegenheden waar de eilanden hun eigenaarschap verliezen. Duidelijke voorbeelden hiervan zijn de Coho en de Raft. Tot heden staat Aruba onder enorme druk voor de acceptatie van de raft in ruil voor herfinanciering. Hoe kunnen wij ons koloniale verleden verwerken, het democratisch deficit verkleinen, indien de beslissingen 9000 kilometer ver weg worden genomen zonder rekening te houden met de eigenaarschap, de wil, de autonomie, de zeggenschap en de inbreng van de landen. Esei ta pues Edgar Vrolijk aki na hibando su discurso di apertura, pa locual ta asina aki duna un briefing na e tur e delegacionnan presente kico ta e stand van zaken riba cada pais cu tin den Reino. Señor Edgar Vrolijk atrobe mescos cu ayera na e tripartita tabata wene un tiki hisa di tono, mi por a mira e caranan zuur di e Hulandesnan ora cu e declaracionnan aki a wordo treci dilanti den e prome dia di EPCO. Actualmente e delegacionnan ta den un lunch pa asina aki despues nan sigui debati riba entre otro, manera mi a menciona rato pasa, e tema di migracion cu awe ta wordo atendi basta ampliamente. Patrick Speed sa aki ta pues un poco impresion di locual ta tumando lugar aki na Corsou. Marco, bo ta scucha nos? Marco, con a bay cu e fast ferry, homber? E ferry, homber. Bo ta bay conta boso un historia di e fast ferry aki. E fast ferry ainda nos no tende masha di dje, pero ayera den e tripartit ku tabata e parti ei tabata porta será, e hulandesnan ta preokupá ku e lokual ta e aksesibilidat di por biaha entre e islanan, foral entre Aruba, Kòrsou i Boneiru, pero tambe e islanan di Saba, Sint Maarten i Sint Eustatius. Bo ta mira ku manera na e islanan SSS mas pa nort tin asta supsidio ku ta wòrdu otorgá na e aerolínea ku ta bula den e área aki, pero e situashon ei no ta sosodé den e parti mas pasùit di Karibe. Bo por asta kompará ku ta mas barata pa bai, si mi no ta era, Medellín. Ku pa bin aki na Kòrsou i esaki sigur ta kone ku e hulandesnan ta wak un poko skeptiko i pasei por a sinti ku ya kaba for di tempu di minister Ronald Plasterk ku tabata e tempu ei minister di lokual ta relashonnan di Reino e tabata pusha e idea aki pa bin ku un fast ferry i ayera mes ora ku mi a bibia den karne propio pa biaha for di Aruba pa Kòrsou mi por a pensa mi mes ei Biaha di un avion chikitu asina aki 35 minuut, ya, e ta bale la pena, pero imagina bo si nos tabata di un manera ku bo por a bula ku bo òf bai den un bula den un boto, bai den outo, asina aki navegá direkshon di Willemstad, yega aki i asina aki bo por sigui kore i pa trese mas e kobertura. E ta e ta fleksibilisá e e parti di e no solamente e Ora ku personanan tin ku biaha entre e islanan pero tambe komersio. Imaginá bo e posibilidatnan ku esaki por trese padilanti. Pero manera bo tur sa ya kaba Minister Wever komo Minister Arends ta hasiendo nan esfuersonan pa asina aki bin ku un plan mas stratégiko pa wak si e idea aki por revivá. Wel, nos a keda pendiente pasobra laga mi konta bo historia di e Fast Ferry pasobra e tempu ei, laga mi konta bo. Bo ta tin Ank Bijleveld, ya, esei tabata e sekretario di estado. Despues a bin Ronald Plasterk, anto esei a pasa tur pais den Reino Karibense un fastball, pasobra ora ku a papia over di e e kon e tema fasioso trobe di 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 pa bo tin igual den tur. Ay Dios. Ay, ta con, mi ta corda e nomber awor aki, pero anyhow, ma mi ta ta e reunion einan tambe, anto e tempo ey, anto e tempo ey, en el a papia un minuut ariba e problema, anto el a papia dies minuut ariba fast ferry. E ta e corte di Koninkrijk. E Koninkrijk, si, ora tin un problema den Koninkrijk, bo bay ariba, anto nan no ke bin kuné. E tebe Baba Herdé tabata lider di fraccion Di avp. Geschillenregeling. Geschillenregeling, esei ta palabra. Tempo, esei tabata e tema principal, bati kico, bo mira gobierno bin, gobierno bay, gobierno bin, gobierno bay, y ora cu a discuti e reunion ey hasta nos a keda pega na Corsou pasobra nos a perde avion pa via di meun tema aki, anto mi ta lubida cu nunca mas Rene Herdé y Baba tabata e e lider di fraccion, Mike e manda pa bay, Mike de Meza, Benny Sivenger, mi tabata di bou tambe, mi a cubrié, abo tambe ta tey Marco, anto e dia nos a keda Corsou, anto despues Ronald Plasterk a papia ni un minuut di e tema di geschillenregeling, ora cu tocó tranca anochi, atardi lat, anto el a papia dies minuut ariba e ferry, ke ferry, ke ferry, anto awor a bin, despues a bin Knops, ya. Knops, awor ta Van Huffelen i ketu bai ni fast ferry, ni slow ferry i ni un ferry. Bo komo deki men ku e konan ki ta weganan, Hulanda ta un su weganan. Tambe ta un wega no. Invierno nos ta kere ta Aruba so pero Hulanda e hulandesnan tambe sa kon pa hunga e wega. Pero Marco e konta nos ki ta pasando einan pasobra mi ta mirando poko potret kinan riba red social ku segun mi segun mi kos ta manda e kukenei nan ta formando koalishon tiki tiki ei Benny mane bo tin un chèns hein si. Nan ta uní? Nan ta mane uní. Juntos pero no revueltos. E ta mane, ami no sa. Of tambe revueltos awor? Awor ta Ryson Santos do Nascimento pone ku ta e parlamentario di avp, el a pone un portret di, mi ta mira aki nan Miguel Manzoor, Mervin Wyatt-Ras, Ryson Santos, e e Gerlin Cruz y Marisol Lopez Tromp. Un portret hunto, saca y bo sa, mi ta mira un otro portret, esun despues. Anto con smile masha dushi men. Si, tur ta smile, tur ta contento, un delegacion, one team, manera nan ta bisa na hospital. Anto e e otro ta e e con ta bisa Hendrik Tevreden hunto cu Ryson Santos. Nan dos tambe, Hendrik tevreden tur saca boy asina aki, paña cu ta match cu otro, cu co cu co. Corsou le yega. Corsou le yega, djenti ora falta ta cla. Check e sapato si ta Si, la preto cu blanco. No, dal un sapato bruin asina aki segun mi, bay abao Benny. Enton bo ta mira e e e e e cu Ryson ta mane, no bo no ta wak e sapato. E cu Ryson ta mane e bo ta corda e guy ki ta tin e programa di Strike the pose of, the, of you've got the look. Nan ta mane you've got the look. You got the look. Eh, nan ta completo. Pero Marco, tin un union y nan, y men, nos por spera un, un gabinete nacional of tin lobbymento y nan, paso mirando cu Raiz cu mep, ta mane un tiki den impasse, tur hende cuminsa frei otro ahí nan na Corsou. Ta mustra, no? Ta mustra cu akinan. Tur hende ta manera convivi cu otro, union, paz y armonia, manera Prome Minister Evelyn Wever Croes a yega di menciona den su discurso di fin di aña. Pero si, at least di loke mi por mira, e oposicion ta mustra mas uni cu nunca. Pero si tin un of dos oposicion, e ta loke nos tin di bay mira. Asina aki, pasobra e tema di matrimonio mesmo sexo sigur tin e oposicion tambe. Dividí. No ta solamente e koalishon ta dividí, pero tambe ta kere oposishon ta dividí un poko riba e tema aki i bo ta mira tambe esaki ta reflehá den den e potrètnan. I sí, sigur, ayera mi por a hasta topa un rato asina aki despues ku mi a kaba di hasi tur mi entrevistanan e delegashon di mep saliendo for di hotèl bayendo Punda pa asina aki nan disfrutá di un anochi ameno den Sint Annabaai. Ok, paso mi mi ta mira i i Marco kisas ta bon pa e komunidat komprondé, ma spliké ayer mi ke bolbe bis'é awe, tin un bruhamento grandi den e lei aki di matrimonio di meun sekso. Un kos ta un kaso den korte i si bo bai riba bintikuater ora dòt kòm mañana den trempan Abogado Dello Gomes cu tin su pagina legal den Trempan a pone un yapa, un extra awe ta riba 24 ora, bo por mira kico ta e caso cu ta tumando lugar awoki di casacion, kiko e caso ta, di con bo ta bay casacion, ki chens bo tin, e ta duna un splicacion analitico sin bisa cu e ta bon of malo, pero bo por mira kico ta pasando, so hopi hende no ta comprende, hende ta kere cu awo ta bay tin un caso, no no no. Kasashon, e huesnan ta bai kontrolá si e huesnan di hòf a hasi lo korekto òf nò. Nan no ta bai mira e kaso, nan no ta bai tin debate, no ta bai tin abogado ku abogado. No, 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 no. Dis, e, e, e Korte di Kasashon ta manera e hues pa kontrolá e huesnan, si bo ke mira asina di un forma práktiko. Pero separá di e kaso ei ku den korte, Bo tin un un inisiativa di lei, un un inisiativa nobo ku tres frakshon a presentá. Frakshon di Akshon 21 di Miguel Manzur, firmá pa Marisol Lopez Tromp di mas i firmá pa señora Misha Raymond di Partido Raiz. Tres frakshon huntu nan tin sinku asiento den parlamento. Nan a bin ku un inisiativa di lei pa kambia e lei di matrimonio i i aprobá Hasi posibel ku persona di mesun sekso por kasa i kontraé matrimonio ku otro aki na Aruba. Awor ke bo tin ku bai Boneiru, bai bai otro pais, anto bin inscribié na Aruba. Pero desde si e lei ei pasa, bo ta bai na senso aki na me, serka Sharin Luidens, ei na me bo ta kasa i bo nan ta inscribié mesora. Si e lei pasa. Pero manera mi a bisa bo, e tres frakshonnan firmante ta representá sinku asiento. Bo mester diesun asiento pa bo pasa un lei asini. Awor Avp ku mep ta dividí, ke men den sierto forma Raiz, Akshon 21 i mas mester di mep òf mester di avp òf mester di mep i avp p'e lei ei pasa. Si no e no ta pasa, pasobra e polítika Oranjestad ta dividí riba e asuntu. Ke den avp bo tin un par di grupo ku a bisa bo kaba, por ehèmpel, anos por bisa ku Benny Zievinger a bisa live den studio ku e ta pro. Mike de Meza via WhatsApp a laga sa ku e ta pro. Mi ta mira Gerlin Cruz su post riba Facebook, mi por dedusí ku e ta pro. Den mep tambe tin algun hende ku a sali bisa ku nan ta pro, pero bo sa tambe tres ku a sali bisa ku nan ta kontra. Hendrik Tevreden ta kontra, Berlies ta kontra, Hoek ta kontra. Awor mi sa kua, ke men nan mester por lo ménos tres voto di mep i tres voto di avp. Of seis di mep of seis di avp. Ke men de facto Marco n'e momento aki no ta ora pa tin pleito ku otro paso si e tres fraccion chikito nei ke score den e siguiente eleccion i haña e comunidad LBGT LGBTQ segun mi ta awor mi ta bira LGBTQI plus kada bia ta bin aki dies aña ta bira full un nomber pero kada bia ta bin un letter cerca e comunidad ei Ku no ta e komunidat di hòmber ku gusta hòmber òf hende muhé ku gusta hende muhé, sino mas bien tambe e komunidat ku ta oké ku nan, ku por ta ta heteroseksual, ta hòmber kasá ku muhé òf muhé kasá ku hòmber, pero nan ta na fabor ku si hòmber ku hòmber ke kasa ku otro òf muhé ku muhé ke kasa ku otro, laga nan hasi loke nan kier. E komunidat ku ta na fabor tambe ta grandi. Anto e frakshonnan ke bai tras di e merkado ei, kon grandi ke ta òf nò, Ke men awor nan tin ku sera un pas. Pasobra si bo bai bringa ku mep awor, mep ta bai sostené bo. Si bo bai bringa ku avp awor, avp no ta bai sostené bo. I si bo wak e pòtrètnan i harimentunan etsetera, bo wak e frakshonnan huntu, kòrda bon, Miguel Manzur mester haña Ryson, ku ultimamente tòg ta bastante mondig kontra e riba asuntu di matrimonio meun sekso, e mester hañ'é. Kom over de brug, nan lo bisa na hulandes pa bin kuné. Ke men awor ke abo ta mak mei Marco e siman ki hopi lobimento ta hopi hende ta bai hiba seka nos amiga zus di plaza pa laga nan kome poko kuminda krioyo kurasoleño pa mira si nan ta kambia di opinion i si por sera djesun hende pa pasa e lei aki si of no. E koi segun mi ta pasando na e momentonan aki. Esei ta un bon interpretacion, Patrick. Si recorda bo si cu señor Hoek ainda no a bisa cu e ta contra, e ta indeciso. Pero segun mi el a firma e carta. So ta tres hende a firma carta segun mi. Claro, pero ora cu tin e dia di e votacion, e ora nos tur ta wak nan berdadero color, den locual ta e dia pasobra bo sa na final Semper tin algun hende ku ta flip-flop den e proseso di votashon i esei tambe señora Misha Raymond den e parti mas uitgebreid di e entrevista ku bo ta mira riba binticuatrohora dot com aki rato. E ta splika tambe ku e ta konta ku e demas frakshonnan den parlamento pasobra na final e koalishon ta Mep i Raiz, pero e ta konta ku e demas frakshonnan tambe pa ta presente den e debate i pa ta asina aki den e siguiente minuto era otro luna probablemente por mira ku e debate aki lo wòrdu yamá. Nan ta den e último fasenan pa lokual ta e parti di e Konseho di Raad van Advies entre otro i asina aki nan por fiha un fecha Pa asina aki trece e debate aki pa dilanti. Y señor Michel Raymond, ya, un bia mas, tira e batata cayente awoki, el a coge e batata cayente cu raiz ta cune, el a tire, el a splinter den pida, tire pa tur hende awoki, cada Sí, fraccion pero awoki, en, en ta gaat sigur top. tin e ticking time bomb riba nan man. Pero e no ta gaat top, pasobra bo, wanneer bo ta bisa, Marco, e coalicion ta mep y raiz. Awor raiz un por expect cu avp tin cu bin yuda pa pasa un ley Ku mep no ke pasa kuné. Paso loke ku señora Marisol Lopez Tromp a kontestá bo mas trempan, bo mester tin eenheid òf uniformidat di maneho. Na momento ku bo no tin uniformidat den un koalishon, esei ke men ku e koalishon no tin derecho di eksistensia. Pasobra bo a bira un minderheidskabinet. E ora di avp tin ku drenta den pa duna bo steun pa pasa un ley pasobra mep no ke. E ta kon e koki ta. E ta bai bira un e ta bai bira un ley masha bunita mi tur tur na color a la rainbow pasobra no tin e e gel ku e color ta ki color rais ta blanco? Rais ta bruin. Bruin. No no tin shinishi. No tin e dos colornan ku ta sostene. Entonces bo ta bai bo tin ku bai kontra riba oposishon i esei Marco bo ta bisa korekto. Hopi hende por papia awor, pasobra mi ta kòrda Miguel Manzur a konta mi ta tin un parlamentario di avp a bis'é ku e ta bai bin pa firma e e inisiativa di lei, e ta bai steun'é. Ata Miguel Manzur sintá einan ku su lei, avp no a yega nunka. No, el a keda haña strobá, anyway, e no por a bin, e no a bin. Pero kiko lo pasa? Kiko lo pasa si dia di tratamentu di lei tambe tin mas hende haña nan strobá nan no bin? Pasobra manera bo bisa ori Marco, e tres parlamentarionan di mep bèrdat ta manda un karta pa Evelyn Wever Croes den kual nan ta protestá riba e asuntu di e lei aki. Pero mañan ku Dios ke ta den parlamento ora di vota ta esei ta konta, no loke bo a papia afó, loke bo a bisa ya nan. Loke bo vota pro òf kontra. Nos ta kòrda un ko Novum ku a mak mi di mi 30 añanan mi no mak mi nunka den media. Dia ku e lei aki a pasa, Glenbert Croes a vota na fabor komo parlamentario. Dos dia despues, un siman despues, el a yama un persconferencia, el a saka un komunikado, el ta bisa boso kiko, mi ta trek terug, mi a vota robes. Ami ta kontra di matrimonio di mesun sekso. Siendo ku e mes tin un ruman ku ta di, ku tur respet, no, e tin un ruman ku ta, ku ta, ku ta gusta hende di mesun sekso, pero el a trek terug. Awo. E konan ei, por ehèmpel, ta move shownan di PR. Pasobra ta konta. Loke bo a vota den Staten ta konta. Loke bo a bay dos dia, un siman, bo ah, bo sa mi ke sa mi a vota robes, e no ta konta mas. Pero e e weganan ei bo por expect nan, Marco, den e siguiente simannan ku ta bin, pasobra e batata ta kayente. No solamente den politica ta ta polarisá, e pueblo ta dividí pa motibu di e lei aki, ku mi no sa si ta e kos di mas prioridat ku nos tin pa pasa awor na Aruba, pero obviamente, E politiconan sa ki ta prioridad y e pueblo ta dividi y bo ta bay haña y corectamente e raiz ta bisa su su e ta bisa e pueblo abo bay saca bo parlamentario cu bo a vota p'e bis'e bo opinion y bis'e kico bo kier pero den cierto forma mi ta comprende loke bo ta bisa tambe Marco raiz no por convence mep. Dos voto di ministerraad no por konvensé e seis otronan ku ta ocho na total pa nan por tuma un desishon. Awor Raiz ke purba su suerte ku su dos asiento den parlamento pa konvensé diesnuebe otro den 21 mira si e ta bai sosodé òf mira si ta pasa. Entonces e ora bo ta shift e problema ku boso tin den kokolishi den ministerraad ku boso no tin un eenheid van bestuur. Anto tir'é den skochi di parlamento pa parlamento bai regl'é. Anto despues bo ta haña Marco e meun politiconan aki ta bisa despues, si pero hues ta sinta den nos stul. Pero ruman si abo no ta tuma un desishon un hende ta bai tum'é pa bo. I ta esei ta lokual Dello Gomez a splika awe den su pag riba su den su den su artíkulo paso Marco abo ta kòrda. Awoki tur diskushon ta ku hues a sinta riba stul, ku hues a bisa kiko, ku hues ta permití matrimonio di mesun sekso. Tempu ku gobièrnu di Aruba lèpia drumi den lus bèrdè riba e lei di fam. Boso ta kòrda e BW, e e shete ta nuebe bukinan di Burgerlijke Wetboek ku mester a pasa ku gobièrnunan, avp i mep, tur a keda drai drumi riba dje pa e lei pa komo ta pone fam tambe ta tin den dje tempu di mesun sekso. Tur otro ley civil pa ora bo fia sèn, interes, tur a keda pegá pa añas, dékada, paso nos mester trata ku e mesun sekso, anto niun partido no ke trat'é. Te ku hues mester a disidí riba e asuntu di fam. Manera Dello ta bisa e, e tempu niun muska un bula. Paso, ya, ki fam bo ta pone? Bo ta pone Paskel, òf mi tin ku pone Paskel Fingal, fam di mi mama tambe, òf mi tin ku pone Fingal Paskel. Diskushon riba fam hues a kibr'é eis, ke men awo ki trobe un hues ta kibr'é, anto awo ki nos ta bisí, pero e politiko ta bisí, pero e hues a sinta den mi den mi stul. Pero ruman, ta kuantu dekada nos tin ku warda pa bos disidí? Ke men e ta un diskushon politiko masha interesante i mi ta kere Marco abo ta na un reunion awor aki den un temporada históriko. Paso Den e dianan ki kere mi, bo tin ku kana ku bo orea habrí, hermano, i bo tin ku bisti un bril èkstra pa bo wowo un fayá bo, pasobra ta hopi lòbimentu tin na Kòrsou entre e partidonan pa mira kon ta fix e lei, pero mi ta tende tambe nan ta bezig ta papiando kaba di plan B, si en kaso e ko bai fout ku Raiz, si kon por sigui despues, si bo forma un koalishon pa evitá elekshon. Tur esei ta den diskushon, pero loke mep tin ku kòrda ta, Mep ta bezig ta lobby what if, pero Raiz tambe ta lobby what if. Raiz tin dos asiento, mep tin nuebe, avp tin shete. Pero si si bosan ta gamble cu ta boso so por lobby, imagina bo Raiz bay lobby cu su dos asiento, lobby cu Marisol, nan ta cuater. Nan lobby cu Miguel, nan ta cinco. Nan lobby cu avp, nan ta diesdos. Keme bo ta komprondé ku no semper e boto por bai un banda, e por bai e otro banda tambe. Ta p'esei Marko atrobe e siman aki ta un siman históriko i abo ta sintá i nan meimei di nan. Ta p'esei bo ta wak yen komementu, yen salimentu ke koni pasobra ta lòbimentu duru tin den e dianan aki na Kòrsou. Korekto, korekto Patrick. I mi por agregá tambe ku si mi no ta erá den tur e tempunan aki ku mi ta sigui gabinete Wever Croes, Evelyn Wever ta uno tremendo den kumpra tempo. I esei ta mira ku aktualmente aktualmente esei probablemente ta hasiendo aktualmente pa asina aki wak kon por yega na patch up e coalicion y si es y si loke bo ta bisa ta un punto valido e ora nos lo tin un si nan logra forma e coalicion cu bo a menciona ultimo ey e lo bira un coalicion di regenboog hasta y sigur mi wowonan ta bay ta basta habri aki na Corsou pasobra toevallig tur hende mane bay un tiki leu di otro pero no no dje leu tampoco. Ke men bai un tiki leu pero tòg riba un arms length. Mi mi por mishi bo tòg ne. Marco tur kos bon danki pa bo danki pa bo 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 kobertura awe for di Kòrsou. Nos ta keda pendiente pa mañan nos tin bo atrobe pa nos tende kon ta bai mañan ku e delegashon spesialmente di Aruba pero tambe ki nobo tin einan na nos isla ruman kaminda nos tin delegashon di e sinku frakshonnan di Parlamento di Aruba presente na Kòrsou pa reunionnan di EPCO huntu ku parlamentonan di Hulanda, Sint Maarten i Kòrsou pa desishonnan ku ta konserní nos tur den Reino Hulandes. Te mañan Marco. Nos ta sigui, nos tin mas informashon, nos tin mas informashon, Shona, promé ku nos bai ke otro informashonnan ku nos tin pa bo, nos tin dos ora i dies, pero ainda falta informashon kinan ku nos tin ku bai duna bo awe. Promé ku nos terminá nos notisiero, mi kier a bisa bo si ku Les Capuchinas ta warda bo. Awor aki nan tin un sekshon di bakery, brother, bo ta bai bebe bo kòfi, bo ta drenta mainta, Bo ta dal bo desayuno. Bo ta bai ki ora ku bo ke un bon pida bolo fresco fresco. Nan tin un bakery ku nan mes ta prepara e bolo einan ku nan personal nan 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 den den nan bakery pa prepara un bolo fresco pa bo. Esei ta Les Capuchinas. Bishita nan pa bou di Wintun e ta situashon. Bolo sabroso. Prepará ku kurason. Nan mes ta barista prepará para prepará un dushi kòfi pa bo, pa bo sinta trankil. Bai ku bo maskota. Bai den e full service òf tambe self service kaminda bo por sinta trankil komo studiante, hasi bo lès trankil ku pas i trankilidat i asina disfrutá di e servisio ku Les Capuchinas tin pa bo. Bishitá nan! Nan ta warda bo tur dia. Bo desayuno I tambe bo kuminda merdia i te ku atardi nan ta wak riba bo bo por saboreá un dushi bolo tambe ku un dushi kòfi. Anto no lubidá ariba Wington ruman. Wington ta felisidat pa hopi hende brother. Aw mi kasá di kome ayera ma bai Wington. Ombo! Hopi kos m'a mira ku mi tin mester. Mi di kuné, Aha. E di, Sí. Anto m'a raspa e karchi tambe, m'a kumpra yen di kos. Bo mes sa, e bai kumpra tapijt pa kachó, tapijt pa esei, pa e kachónan durmi riba tapijt. Anto e kachónan di pafó, ruman. Ni kachó di nos, kachó ku e ta kria pafó di kas komo nuebe kachó, bròder. Tur dia mester kome dos be pa dia, Paskel. Sa komo andi aki e koita? Awor el a laga operá nan, anto el a pone wou bai Wintun buska tapijt nèchi pa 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 maskotanan. Pasobra nan tin un tapijt spesial. Pero na Wintun bo ta haya hopi kos mas. Kos pa bo kas, tayó, bo ta haya wasbak, bo ta haya ful un sèt di kushina, bo ta haya kos ku bo mester pa fiesta, bo ta haya flornan bunita ku bo ke dòrna den bo kas. Ya, flornan di plèstik, un surtido grandi. Bo ta haya mueblesnan. Kama, kashi, delastu un kos pa bo kas i nos ta deliver e konan pa bo te na bo kas tambe. Esei ta Wintun Home Center, e felisidat pa hopi hende. Bo mester un bar, kushina ku kwartstone, marmer òf tambe granit, nos ta trahe pa bo. Bin bishita nos, wak e bunitesa ku e mueblesnan ku Wintun Home Center tin pa bo. Bishita nos. Nos ta warda ariba bo. I no lubida ku si bo ke juice, anto Pulse Juice ta e juice natural. Ayera mi a bishita mi amigunan di Citgo Boulevard, nan di ku mi, tur dia nos ta bebe Pulse Juice. Pasobra e juice ta natural, juice ta bon. Pero si bo tambe ke bebe, awel, i bo ke bende, bo ta yama nan na 592 5257. E ginger juice, e lamunchi, tur esei nos tin pa bo. Pa cuida bo garganta, bo mesa, ginger juice ta baha bon. Stali Isalin Calister cu ta come hopi ginger pa asina e cuida su stem bunita ke tin pa ora e canta. Ah, Isalin Calister, un biaha la Aruba, su stem a bay lag'é, mama fe mainta el a cuminsa dal e ginger ey, mucha anochi el a canta no pone sala di Casa di Cultura tembla. Ah, mi no lubida e koki mas. Ah, Leoncito, bo ta kore koy? Ah, Shona, no lubida tambe riba e stoel di Sit on This di Office Systems Aruba. Sit on This. E mihó stul di ofisina ku ta kuida bo lomba manera mester ta ora bo ta sinta oranan largu na bo desk. Asina ta bon servisio, amabilidat, Office Systems ta warda bo. Ademas ku nan tin tur kos pa ofisina, delaste un kos ku pasa den bo mente, envelop, marker, pen, ordners, delaste un kos ku bo mester pa ofisina, nan tine pa bo na bon preis i tambe bo stul pa kuida bo lomba. No lubida. CarQuest! Bo mester di service bo auto, CarQuest tin full e service kit pa bo. Tambe bo mester wiper, tapijt, bombillo, shonan CarQuest tin e pa bo. Bai bishita CarQuest y si bo tin auto cu ta para bo bai a pieza na Aruba, hermano bai CarQuest, nan ta order e pieza pa bo y ora ke yega bo ke core ta suba caminda bek. Antraco Plaza ta completo! Completo! Antraco Plaza! Tene aki, bo mester un lugar bo por saca bo copianan, fotocopia, haci bo connan, plasticer. Bay Antraco Plaza tin un lugar y nan por yuda bo cu esey. Bay tambe. na Antraco Plaza si bo ke come pizza di Domino's Pizza. Bai einan si bo ke come Purely Green. Bai Rockstar Nail and Spa si bo ke drecha bo huñanan etc. Of dal bo drecha e curpa bo mesa. Bai einan si bo ke cumpra paña di Lendy Boutique. Bai na Antraco Plaza si bo ke cumpra muebles di EQ3. Bai na Antraco Plaza si bo kier tambe haci gym. Tur esei bou djun dak yen di negoshi, dieseis negoshi pa bo por haci loke cu bo kier. Ya, esei ta Antraco Plaza cu ta warda ariba bo. Ya, djis bin cerca nos, nos ta cla pa yuda bo. Bo ke biaha? Bai book bo ticket ruman na Fast Ticketing Branch riba LG Smith Boulevard. Biaha bai unda cu bo kier. Nan ta yuda bo. Bo mes sa. Tambe mi ke rekorda bo ku si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, bai fast hasi uso di nan servisio pasobra nan ta manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku nan mesun avion. Nan ta depende di hende. Nan mes tin nan avion pa manda e kopa bo. 588 0640. Karga i dokumento. Blossoms! Ah! Paskel, ya ku e lugar ta será awe, bo wi bami denter si awe na Blossoms. E, e, determiná pa kibra mi. Vivian ke wak bo. Sí, Vivian Nos bai pa ku di bo, no bai. Ah, bo invita mi ruman, bo escondí, bai la No, bo na Aruba. Mi ku Marben se bai, nos iba su cup, Marco te su cup. Gaya. Nos iba cup, anto el a será mi conocí, by the way, era un secreto kinan, el a será mi conocí con un otro comida. Mi ku Mark Benson a come e e sizzling mignon ku ta esun ku mas mi gusta. Anto Marco Espinosa a come un Mongolian beef. Anto e koe ta onbeschoft, brother. Bon? E Mongolian ta tremendo. Hopi bon. Tin un saus masha dushi miki mi. E next. Mes dushi ku Vivian. E ta kasi mes dushi ku Vivian. Ah, Vivian mas dushi ainda? So, no, mes dushi ku Vivian no tin. Nan a bisa mi. Un hende a bisa mi fe eerste hulp. Anto e. Gipsmeester. Ku gipsmeester bisa mi ku Vivian ta esun di mas dushi ever. Pero en todo caso e e e e me ku asi e Mongolian beef mi ta rekomendá be. Anto e el a bin sinta serka nos e ruman muhé tambe bin no ke mi e. Mi otro ruman muhé. Si, mi no kòrda su nòmber. Mi sa, mi sa ke bo kumenta. Si, e tambe bin kontrolá Vivian. Pasobra bo Vivian sinti un rato aki, harimento duro kuminsá. El a pone òrdu. Ya bo sa kaba e kòba e femanke. Ma el a bin, el a bin pa bai kuné. Pa nos a tin masha masha dushi mes, nos a bai dinner i den siman pasá, mi ta kòrda. Nos a probechá ora bon tei, nos gasta poko di bo plaka. Esei ta bon. Sigui gasta. Anten ku tin, gasta bai. Shownan, Eco Gas tin bo bòter di gas. Na Tanki Flip nan tin un drive thru. Bo ta paga na bentana, bai patras, nan ta saka e bòter bashí for den bo outo, pone un bòter yen nèchi, limpi, bunita pa bo bai kuné. Esei ta Eco Gas. I tambe mi kier a bisa bo ku si bo mester gas pa uso komersial, nan ta pone tanki, nan ta bin yen'é segun bo nesesidat. Esei ta Eco Gas. Men probecha. Anto bo sa ke gas di eco gas ta kushina kumida mas dushi no. Haa wel ruman pa bo sa ya. Ey mulato m'a bisa bo ku piská ta kaba na kampion mulato a kaba awor keda mochi tuna fresko so i no tin hopi tampoko ke men no sa den kuaresma ruman. No bisa despues mi haya piská ta paso bo men ke bai kampion bai buska bo mochi awor un amigu di mi ya mi amigu Nar a manda mi un potret pasobra mainta m'a top'ey den ta kumpra. Tuna na mochi. Awel, awor ke nan manda mi un potret di ku mi ku a baha bon ruman. Fresco fresco e ta. Ta poko sal bo riba dje antigua. Ayer anochi mi auto tabata mane delivery di mulato. Eso si. Ayer anochi si. Ayer den mi auto, auto nobo, speedy ku mi ban. Pasa shop un rato Pascal. Awel. Pasa shop un rato. Pasa shop, el a bin ku un sako yena ku mulato. Mi di ruman den mi auto. Di no, ta pa un amigo nos tin ku hib'é. Ta nos a bai te. Pos chikito Bai hiba. bai deliver saco di mulato. I come su pis i come su kroket tambe. Ah nos a pa e pago bek ta ta poco kroket tremendo. Tremendo tambe. Su señora traha, imagina bo. Sí, un bon servicio. Pica, hombre nechi cu su mustard gel gel. Hombre, buena baha bon. Pero pa bo sa. Pero shownan, tende. Awor nan ta, mira aki, nan ta scucha nos, nan ta coregi, no coregi nos, nan ta agrega cosnan pa nos. Bo a bisa cu tanto ruman, bo ta conoce bisa, nos a menciona algun di rumannan cu ta polis, nan di, nos a lubida riba Shon Papa de Wind y su ruman den feliz memoria Donny de Wind. Esei si mi ta corda. Ok. Shon Papa mi ta corda. Shon Papa si, Donny si mi ta corda. Donny tambe. Bo tin Chido, de feliz memoria, Chido Maduro, ta kòrda, sindicalista. Claro. I Jossy Maduro, Jossy Manteca. Ato su ruman? Kompolaga. Ah, esei mi sa. Kompolaga. Ah, Bo ta no. tin, nos a laga e, e Esei mi no sa. Nos a laga e trio di rumannan afó. Nos a menshoná Eric Summers. Rudy Summers, Papa Summers, nos ta rubida ariba Dario Summers. Tambe ta polis, no? Klaar bo laga. Dario, Dario tambe tabata polis. Anto rumannan van der Linden no, Mirto ku Chamaco. Chamaco, si. Tur dos, Mirto ku Chamaco. Amigo di nos nan ta tur dos. Si. Mirto i Chamaco van der Linden. Um, tambe ta rumannan ku tabata polis, ya. Shona, mi tin otro notisia bunita, bo. Ey, wak, esaki ta satisfakshon ku nos tin den e notisiero aki Aruba. Mi ta kontentu ku pueblo ta nos wowo. Poko di nos a pasa yera ku tin sushedat den hanchi di fruta na San Nicolas. Awel, ruman, ora ku Brian a lanta mainta den hanchi, sorry, ora ku el a bai traha. Bo ta hinka e homber den problema. E ta biba na Cerro Colorado. E no ta lanta den hanchi. Ok, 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 ok. So bai yama Joshua, mi por haye tele, awor e ta drumi telefon pagá. No, e ta namorá awor. E ta namorá? E ta namorá. Joshua, bo ta namorá? Ruman, no laga muhé kohe bo telefon si, ruman. Laga bo telefon sendí, pasobra bo mester ta bereikbaar. Bo ta komprendé? Awor ki otro hende ta pone ordo den bo rayon, Joshua. Por, no por, no por. Hende ku sali for playa bai versterk bo, pasobra bo ta fe aire. Elton Malone a yega pone ordo, awor Brian tambe. Ma kere ku Brian keda drumi por riba. Pero Brian ta biba na San Nicolas. Ah! Ta bi- e ta biba na Cerro Colorado. Ma bruha, ma bruha, ma bruha. Ta cuestion que el a landa den hanchi, sino el a baha di Cerro Colorado, pasa via hanchi bin abou. Ta, ta gai di Cerro Colorado ta. Ok, ba comprende, ba comprende. Ok, anto e ora ei, e wak e trabou aki, brother. Pasobra con dushi cu kita bo ta wak nan man na obra mesora bo mainta. Ah? Pero shownan, e gainan aki ta balente, e plugnan aki ta bai hasi limpi, pero mi ta pidi bosnan por fabor. Segun mi a di Selimar esaki ta, mi ta kere, mi sa, of Dewe, un di nan. Pero mi ta pidi bosnan, esnan ku ta tene lugar aki sushi, por fabor, bo wak kon bunito e lugar keda awo, ya? Wak e potret aki, esaki ta un otro potret ku a drenta awor ei, ya? Di nos amigunan, un dje personanan ku a duna nos informashon i ku nos a zòrg pa mand'é i awe mainta Man na obra mesora, wak kon bunito e lugar aki a keda. Wak kon dushi ta, ban mantené limpi no. Ban mantené e lugar aki limpi awo. Nan a hasi limpi, ban mantené limpi. Esei ta loke ta wòrdu pidí di parti esnan ku ta traha ku alma i kuerpo. I danki pa skucha nos, danki pa vòlg nos, i anos ta e mensahero pa bosnan. Pueblo ta trese informashon, nos ta mand'é, bosnan ta mir'é, skuch'é i bos ta bai pa e trabou. Danki di kurason. Sí. Anto tambe na na nan ta pidi nos ku pa por fabor e plugnan ku ta snui mata banda di Fantastic Garden pabou ya e kaminda aparentemente tin yen di rama di kwihi ya ku tambe e tambe e Tin yen di poko dje taki nan ta salta. Ora un truck ta bin, autonan mester hala un tiki, anto e ramanan aki ku ta subi kaminda ta raska autonan di e hendenan, e automobilistanan. Ke men por fabor, nan ta pidi nos amigunan di sea di e plugnan di Selimar of DOA pa bai tira un bista, snoei e matanan aki pa asina e autonan no wòrdu huñá. Ya? Esaki ta bani fantastic gana bo boya. Mi ta sigur ku mañan bo sa fix e kos aki Vava! Ya? Anto tambe nos a informacion cu um, bisa bo mesora aki pasobra e con aki nos tin cu bisa bo. E, ey, Pedro, bo sa ki a tende? Cu um, na hospital aparentemente soga cu e grupo di mericano tin Un problema. problema. Na sa tu contratista Na wi. para trabou. Asei Tur ma trabou te- para. Ma manda puntra. Ni placa. Ma manda puntra, mi no a contesta ainda, ke men pensé mi no a trece noticia, paso Ma manda puntra. Kontratista, trahadónan di konstrukshon na hospital a informá nos e mainta ku nan a manda tur hende kas. Konstru trabou di konstrukshon na hospital ta paralisá. Pap! Nada no ta tumando lugá. Kiko pasa nos no sa ainda. Nos a manda puntra. Nos ta bezig pa nos haña esun di soga i esun di hospital pa nos tende kiko ta e e situashon. Un kòmi por bisa bo si, nos a bisa shen bia. Tin un guera. Feroz, no dje wou di hopi aña entre soja, hospital, gobierno y y y y e compania mericano di construccion etcetera, constant nan ta den guera, problema, esun ta blame e otro, puntamento di dede ta abo si pero abo ta no oké pero abo ta spera cu nan por regle, e koke cuminsa fe Richard Visser, Richard Visser cuminsa ki construccion aki, Boso ta kere tempo ya nos a tambe. mak mi Alex Schwenk bin te bay. Ainda trabou no ta kla. Dangui a bai full un kuater aña. Ainda trabou no ta kla. I Dangui ta bayendo pa su mitad di su di dos buelta. Ainda na hospital no ta kla. Anto un komi ke bisa bosnan, e koki ta kosta pais Aruba hopi plaka pa luna na djis na multa pasobra nos no ta kla. Keme e kompania ta kobra nos pa nos ta wanta nan kinan. Pero ta pa un ego trip ku ken un ta gusta ken, esun ta gusta e kara di e otro. Spera ku nan por regl'é koki i si nos komo rubiano no por, anto yori laga CFT, Hulanda bin regl'é, pero despues nos rabia bisa ki mishi Hulanda sinta riba un stul. Pero un ke ta normal ku fe 2009 bin ariba 2010 nos ta renobando un hospital, nos tin diestres aña of por lo menos dies aña bezig ta normal, nos mes bo sinti ke koe ta abnormal ke ta kosta hopi sèn. Sí, porque ta kla. Anto e no ta kla, esei ta mas doló, e no ta kla. Kada bia tur awa ta basha aki, awa ta aki, problema ku huma, problema ku holó, tòrnu ku bolbe. Ai no ruman, e koki ta mustra mahos pa nos tur. Mi sa ku tin ora e bèrdè ke mustra ku ta gel ta fout, òf gel ke mustra ku ta bèrdè ta fout. Hermano, na final ta nos tur ta pag'é. Mas boso tarda, na final unda Dangui ta paga, unda Alex Schwengle ta paga, unda Richard Visser ta paga, ta full Aruba tin ku pag'é. Ke men ban pone man na obra kaba e koki. Mester pusha na mi amigo Dangui Oduber, mi ta bisa bo un ko hermano. Ami ta kòrda Alex Schwengle tur djamars of ta djaranson mester a bai dos ora reunion tur siman e minister meta bai hospital den reunion pa pusha trabou. Si ta un ex dokter, e konosé kos, ta minister, anto ta hinka hasi pone soga ku hospital ku tur hende, Arellano mi kisa mi kompania, pone tur riba mi un dia. Arellano, Arellano. Arellano. Ku minister den dje mes, e kos ta bai lento, ta bai slow. Awo abo ta tuma un distansia, bo no ta bin e reunionnan, bo no ta pusha, bo ta laga un abogado ku ta kobra bo pa ora kana den piden, ku tur respèt, Pero amigo abo tin ku bula den e koki pasobra mi ta bin bisa bo un notisia danki bo ta bin bai kere mi hospital ki ta bai keda kla pasobra nan no tin purá pasobra e kompania ta keda kobra pero un hende mester pusha e koki pasobra e ta un problema i e ta un bunito proyekto men ama kibra man mi mester bai hospital nan servi spit a hasi un operashon ei den Personal traha bon, lugar ta bunita. E lugar ta bunita, personal ta bon, pasobra e lugar tur kaminda ta bunita pero E ta bon hinká den otro, bon organisá, pero nos tin ku kaba kiko pasobra si aki rato no tin plaka pa pag'é. Aki rato AZV tin ku keda kòrta pasobra no tin plaka pa kubri un hospital ku ta kosta nos mas di dies aña di trabou di konstrukshon. Come on! Nan por a traha un hòtèl me. Mi ke men Embassy Suites a bin despues di hospital te ke el a habri. Un hòtèl. Anto e hospital ku nos tin ku renobá ta un edifisio nobo nos a traha, tur e otronan ta renobashon. Mi ke men ban ta serio rumannan. Esei te. Ke men ta sera awo, e konstrukshon ta pará. Esei ta e notisia. Nos no sa e motibu ainda. Nos ta buskando pa sa. Pero tin un problema si ku e kontratista a manda tur trahadó kas awe mer mainta. Mientras tanto tambe mi kier a bisa bo ku e parti di arma, mi ta bisa kinan ta bisa E nos amigunan ta bisa nos di Cuerpo Policial cu dienstvoorschriften ta bisa cu ora bo no ta den uniforme e arma no mag di ta visibel. Sí, nan manda mi dame. Auto papiando di di polis, hermano, ayer nos nos a bisa nos papia cu awe. Nos a hera lubida, nos a bisa na e parti final kinan. Awor mi falta un pita cu ainda, bro. Dal bai no ruman. Pa no por ser esun esun di bo. Ok, dal bai. Bo mesa. E na rancho di Nel na Barcadera. A pone un bòrchi pasobra hendenan ta bai ref masha bunita. Bo a sali for rancho di Nel na Barcadera, bo a bai gosa riba ref, anto bo a bai ku bo stof, bo a bai ku bo bo koi kome nan, bo a bai ku tur ko, anto ora bo bin bèk, Bo ta laga e saki shushi pa Nel. Ata Nel ta keda ku tur e saki shushi. Nel di e tin plaka mas pa benta bo sushi afó. Anto bai ku bo konan. Nel ta rabiá. Atencion, atencion! Ora bo persona baha di. Ref. Di ref please bai ku bo sushi nan no laga nan tira aki nan masha danki un manera nechi ta bisa awo ya. Nan por trahe un otro manera ta. Juist. Na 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 na. Respeta. Bai ku bo kobe ntende bo bari na kas. Juist. Ba kome ba bebe awel e ora ei bai ku nan tambe ya. Awor un otro situacion Paskel. Na e bòrchi di I Love Aruba aki nan ban di nos amigunan di Citgo Boulevard na Welcome Plaza. Awor tin un cholder ta kani nan dilanti e bòrchi. Anto si bo no pag'é, e no ta hala pa e turista saka potrèt. Ma ta ki ta pasando ku chòrnan awe ruman? Esun a bira esun a bira park authority Aru parking. Mira nan aki. Ata awor sa ke bira no. Ata chòr ta kana karson blanku i nan nan. E ta un adikto, un ambulante, un hende ku ta kana pidi plaka. Anto bo mester awor el a hala pasobra el a haya plaka. Anto e ora e turista pa saka potret. Anto ora ku e ta drenta bek. I si bo ke saka potret bo so ke bòrchi. Bo hasi un selfie, ta bo ke borchi. Pero einan ta suppose tin polis. Yontje kok, bo ta libre we, bo no ta traha. No, Yontje traha ruman. Pero Yontje, den bo rayon Yontje, mi ke men, bo tin ku bai pone orde, mi ke bo tin miedo e chòler. Saka bo man, no beli, ni e klòp, No, e no, no. man. Beli ta kuminda pa landsrecherche. Educatieve klap. E storynan ku nos ta. Pone kori bo su atras un rato. E storynan ku nos ta konta di Beli ta promé ku landsrecherche bin na moda. Tempu ayá bo por a tira Beli, habri kabes di hende. Oki, saka Beli, pasa fondo lan di bia. E karson blank ei. E ta amba bo mesa, e ta para einan, e ta hala kita banda e kopo. Di ku pag'é dies dòler òf algu pa dun'é un tip pa asina e hala pa bo haya e bòrchi pa bo so. El a bira doño di e bòrchi. Ama kere ta manera Lejuey ta bin ku e idea di pone bòrchi. E nos amigo yu di Yu di yu di Chris. Chris Lejuey. Ke men Omar Steve. Omar Steve. Pero den e kaso aki a porta la bende e Omar Omar Steve, aparte e bòrchi hermano pone un security tambe paso bo tin hende dunga doño riba bo bòrchi. E esa bo sa esei te. Pero anyhow, esnan ku ke piska ainda kore bai buska bo saki tuna kòrtá nèchi nèchi aya na Kampion, nan ta warda riba bo. Pero Paskel, bo a bin un ku awor ei ku importante ku bo ke elogiá un departamento ku a hasi un tremendo trabou, a frustra un atrako grandi ku a tuma lugá. Djabièrnè ku a pasa den korte nos kolega Maritza Faro Maduro a atendé un kaso den korte. Bo ta les'é kompleto riba bintikuater ora dòt kòm, lo sali den Trempan djasabra kaba. Pero dja ayera atrobe of ta awe tin un cobertura completo den Trempan bo por mira e caso. Un caso cu de facto e y ta bon pa bisa esaki den cuerpo policial bo tin dos polis. Bo tin e e polis regular, recherche, y bo tin loke nos a bisa awor e CID, Criminele Inlichtingendienst. Segun mi nan a cambia di nomber tambe, pero mi no sa awor con e yama, pero ta e polisnan di inteligencia, bo kier bo ta yama nan polis secreto, nan ta deal cu informacion di e baho mundo. Y nan tin e autoridad pa maneha e tipo di informacionnan aki, e tipnan aki, di tal forma cu nan no ta kima e bron, nan no por kima e fuente. Anto nan trabou ta mas preventivo. Nan ta traha promé ku bientu. Ami ta kòrda hopi aña pasá nan a tira un atrako na RBC Bank na Palm Beach. Palm Beach. Anto mi ta kòrda mi tabata nos a bai kubri un mèrdia. Mi ta tin nan live anto mi a entrevistá Dolphy Richardson tempu ei alto komisario di polis. Anto el a bisa mi nos tabata sa di atrako, nos sa ta ken. i nos ta bai detené nan. El a bisa mi dilanti RBC Bank. I despues di un par di ora, nan a drenta un kompleho di apartamento. Diferente kaminda. Nan a ruim op un kantidat di hende. Na Nort, na Paradera. Nan a detené yen hende. Mesora, e mes un dia di atrako. Anochi. Anochi. Anto, despues nan a bisa nos ku polis tabata na altura di atrako. Solamente e tip no a bisa nan kua banko. Ke men nan a bai para diferente banko wardando atrakador yega. Anto lugar a tuma lugar na Palm Beach unda ku probablemente nan no a a spera. A spera sigur den playa, bankonan, otro banko. Pero e dia ei kaba e ta habri bo mente ku polis por ta prome ku biento, si bo ke usa e palabra, e komparashon ei. Anto e departamento ta hopi importante pasobra e rechercheursnan, e polisnan hudisial ta traha represivo. Kiko ta represivo? Spita bai, el a hòrta piská. Nan ta busk'é, nan ta tra, nan ta interog'é, nan ta ser'é, nan ta mand'é korte, hues ta konden'é. Esei ta represivo. E daño ta hasi kaba, ya la hòrta piská kaba. Te men e daño ta hasi. Pero what if si Patrick manda un tep pa e polis bisa, ey, mañan Speed ta bai hòrta piská. Anto polis ta bai warda pa pa Speed yega òf hasta stroba Speed di hòrta piská. Anto e ora Bo ta preventif bezig. I bo sa, mi ta skucha storianan tin bia, pero masha poko, pasobra departamento sekreto bo no ta skucha di nan. Ke men tin bia hopi hende no sa kiko nan ta hasi. I tin bia asta nos no sa si nan ta traha dje duru i bèrdat. Pero djabièrnè den korte a trata un grupo di poko kriminal di Kòrsou, yu di Kòrsou, ku a bin Aruba pa tira un atrako na luna di juli aña pasá. I nan a buska un par di kriminal di Aruba pa I nan a buska join nan. poko kolega rubiano, kriminal rubiano, pa join nan den un intento pa tira un atrako grandi na un un ofisina di katochi. Den Hendrikstraat Den Hendrikstraat, dilanti di unda defunto Vale Cruz tin Galeria Moderna. E dilanti Dilanti Giannis. Giannis tin un negoshi di bende ofisina di number. Lucky Numbers. Anto ta un di lugarnan ku ta bende mas loto pa dia y of mas katochi pa dia. Entonces esaki ta ta den juli ora ke loto di Aruba mini mega a surpasa dos miyon florin. Ke men ke pensa ku nan lo ta bai bende bon aunke ku e ofisina di number aki kiko ta bon 5000 florin, 10000 florin. En por lo menos dos miyon nan ta bai bende, dos miyon ta e premio. Pero nan a pensa ku nan ta bai tira un atrako riba e lugar ke men bula fe Kòrsou bin Aruba, kumpra un pistol 3200 florin, pistol nobo pa nan bai tira atrako kuné, hasi yenko. Awèl, un hende a duna un tep di oro na e departamento di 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 inteligensia di polis, e CID, i e gana aki a hasi un trabou Tremendo. Un tremendo recherchewerk. Un di e trabounan mane mi amigo ta kua recherche Jacobs ta bisa mane un Picasso. E proces verbal ta mane un Picasso. Waterdicht. E hues di mas malo lo kondena nan. Awel no solamente nan a bai hues komisario haña permiso pa tap telefon di e e kriminalnan yu Kòrsou i e rubianonan ku a yuda nan. Nan a haña permiso pa pone afluisterapparaat. Mashin di graba, di skucha den Den e nan V-wagen. V-wagen. Siku nan sa. Nan sa. Nan bai anochi, habri nan auto, pega af, tap nan afluisterapparaat den e auto, sera e auto lag'e nèchi bèk. Ma ainda nan yega manera nada un pasa. Nan a papia, kanta manera Juan Gabriel i polis ta skuchando tur kos, graba nan, sigui nan. A nan a bai kumpra arma di hende, polis a bai e hende ku a kumpra arma bai konfrontá, nan a haña. Dus nan a haña prueba ku nan a kumpra arma, tur koko nan a hasi, tur moveshon. Pero ora nan yega e dia pa tira atrako, nan a wak ku tin rishershe por dai fo, ma ne ontvangstcomité ta warda nan bin tira atrako. Anto e ora nan kier a kore, polis a bai pap, detene nan tur. Awe nan ta sera ainda. Esun prinsipal, fiskal a pidi kuater aña di kastigo p'e e kabes, e otronan tiki ménos, pero kastigo pa algu ku de fakto no a sosodé, pasobra e atrako no tuma lugar. Pero e kos ki tin bia ta pasa hopi lihé, anto tur hende ta bisa, ah no ya, polis a su trabou. No, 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 no. Ora ku polis traha malu, ora ku polis faya, pasobra nan sa faya, ta un organisashon di seishent hòmber i muhé nan ta kere mi, nan ta hasi eror, meskos ku nos tur ta hasi eror, pero ora nan faya, tur hende ta kla pa kritiká. Wèl, ora ku nan hasi un bon ko, bo mester bisa nan i bo mester elogiá nan. Esaki ta departamento, i mi no ke bai menshoná nòmber, pasobra e persona na kabes no ta gusta pa haña atenshon, e no ta gusta menshoná nòmber, e no ta gusta ka potrèt me, pasobra ta un departamento sekreto ke mi laga mi lag'é na Criminele Inlichtingendienst. Nos ke pa boso sa ku for di komunidat nos ta apresiá mashá loke boso a hasi. Pasobra nos ta kòrda otro atrakonan grandi na banko etsetera. Kaminda ku hendenan ke a bira nervioso den atrako, lòs tiro, mata hende. Ke men un atrako por bai tur banda. E gainan ke kumpra pistol no pa spanta hende, nan tira kumpra pistol pa bai tira atrako. I si un hende den e negoshi number lo a lanta ku nan òf òf molestiá òf stroba, nan lo a tira. Ke men e polisnan aki di e departamento di inteligensia a hasi un trabou asina bon ku nan a frustra, nan a stroba Un atraco grandi tuma lugar den negoshi Noor ora cu e premio mayor di Mini Mega a surpasa dos miyon florin cu tur hende ta bira loco bay cumpra loto. Awel, bon trabou. Y di corazon nos kier bosan danki y nos kier pa bosan tur sa, mi ta kere nos ta pone un tiki e luz riba e departamento di CID, pero nos ke men henter e organisacion policial, pasobra nan so ta traha pa un cota exitoso, nan ta haña ayudo di mas departamento, mas ekipo, Pero henter cuerpo policial boso merece un elogio pa e caso cu tuma lugar djabièrnè aki dos siman, si Dios kier, di hues ta bay dicta sentencia, ke men awoki ta pidi nan pidi e demanda di castigo, pero fiscal tambe durante tratamento di e caso a elogia e forma con polisnan a a anda ku e kaso aki i kaminda ku tin un lei nos pita ami no ta sa ma kere ku na Aruba nos no tin lei di conspiracy pero tin lei den strafrecht ku ta bisa ku si bo ta den voorbereiding di un voorbereiding di un akto kriminal. tambe ta hasibo strafbaar. I es mas, bo ta menos strafbaar ku si bo a kometé. Ke men e polisnan ki via nan sistema di via di un bon recherchewerk por a konvensé fiskal ku nan e tur e pasonan ku e gainan ki a bai, unda tur nan a bai, kombersashonnan na telefon, kiko nan a plania, arma ku nan a kumpra, tur ko hetnan promé ku nan a tira trako i awor ki nan ta hañando un nan a pidi un kastigo pa nan Kasi mandi nan tira trako. Pero awor ki nan tira trako, nan haña e botin i nan ta será. I nan ta será. Esei ta bon. I ta un bon ko ku polis a logra. Niun hende no keda dignidad tampoco. I niun no tin víktima. Pasobra e ko ki di atrako, no ta semper e víktima ta pasobra a tira un hende. Tin hende ku ta traumatisá. Hende grandi ku ta bende number, abo bin ku arma, menasá nan ku arma na kabes. Tin hende ku ta keda biba ku un trauma. Tur esei E polisnan aki recherche nan aki di CD a evita pa cual boso merece hopi elogio y spera cu Ramon Arnhem bay por lo menos un bote dos liter di Coca Cola we tardi. Ya bo sa, ke men y un di personanan cu tabata na cabes di investigacion aki ta un persona cu a traha na CID hopi aña y awor aki ta encarga tambe cu un departamento di recherche tambe. Ke men su experiencia na CID y awor aki a recherche A pone ku e koki a koroná nèchi nèchi huntu ku su koleganan. Hoi pabien na bosnan. Ya bo sa. Hermano, no se lubidá otro dos nòmber, Cecil i Cedric Bronswinkel. Ah, sí, esei tambe nan manda mi, bèrdat. Dos ruman Bronswinkel. tambe. Tambe ruman polis. Dos, Cheche ku Checho. Checho. Checho wou ki ta den den penshun, e ta keiru wak riba Facebook, ta keiru ta keiru rònt Aruba, rònt rònt mundu. Ja, ta gusta ku e drag race ke kon Sí, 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 tambe. Ta piska tambe. Ta piska tambe. Leo leo ta sali ku boto pa piska. Shownan! Awe ta djamars. Su ke pasa aki? Bo manda bai bin bek. Ok, un kiko di Kòrsou? Un Un bista. Un bista di Kòrsou. Awe nos ta bai manda bo, nos ta sera nos notisiero aki ku un un clip chikitu di Kòrsou aki pa bo mei haña un bista kon tur kos ta kanando. Ruba danki. Bai poko poko, a Joma lo bida un ko mas kinan pasobra un otro habitante kinan di Solito ta bisa mi, Bon dia Speed, shownan ADOA etc. Scucha, scucha por fabor. Un feliz dia y danki pa informa nos tur dia di loke ta pasando na Aruba. Dios bendiciona boso cu hopi salud pa sigui cu e bon trabou. Lo ta posibel pa boso por pasa wak con deplorabel e situacion di e rooi pabou di RCA ta. A yama DOA varios biaha, hasta papia cu un hefe. E. Cual a priminti cu ta manda hende wak y haci limpi. Wel, te awe ningun alma bin pa haci limpi. Hopi molestia di bestia, djaka y e taki di watapane cu ta trece cu ta crece den cura di hende. Un ayudo, por fabor! Pa asina DOE por haci algo urgente, pasobra ta basta belasting ta paga na grond y erfpacht. Di antemano masha danki pa e ayudo. Nan ta yuda, nan ta yuda. No mester zundra, nan ta DOE yuda. ta yega. Nan ta yega, nan ta DOE, yega. por fabor, pa bou di RCI. Mas kos ku asina ki tin masha hopi hende ta yama nan, nan ta bai, nan ta bai segun nan forsa. Speed por menos bai pa lubida Eddie Ras i Raquel Ras, tambe ta dos ruman polis. Eddie Ras di skol pa polis, Raquel Ras segun mi ta Trompetista! Trompetista. Segun mi Raquel ta na strand politie, of mi ta kòrda ke tabata na strand politie hopi aña. Segun mi ta na ainda si. Anto e ta dos ruman tambe ku ta den kuerpo polisial Tin Tico de Mey tambe di ku Aruba. Silvio de Mey. Tambe ta ruman? Sí. E wèl. Nan ta e hopi di e koning, ruman, ruman, tata ku yu, tur ta bai. Manera oki bo ta mira por ehèmpel Robert Candelaria, su tata ta komisaris di polis. Dor di e yu hopi bia ta bin ku e aanleg. Ami tambe ora mi ta mucha ta polis so mi kier a bira. Tur mi weganan ta ta kòbòi ku ku skòpèt ku tur kos den banda. Bira grandi, lubida riba polis, anto dor a bai den media. Pero normalmente berdad e yunan tin aanleg pa sigui e locual cu nan mayornan a traha pa resto di nan bida y loke nan a mira tambe pa resto di nan bida. Tin dos or mas 43 minuut oyente. Nos yega na parti final di nos informenan awe. Un tiki largo, manera bo sa nos tin informacion ta bin for rond mundo, nos bai Corsou etc. Ke men la bira un tiki largo awe. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Di kurason mi ke pa bo sa ku nos ta kontentu, nos ta orguyoso i nos ta apresiá ku mèrdia bo ta klabá manera bolo pretu na brùit pa bo sigui e notisianan di serka atrabes di bo guia 88.9, tambe riba Dutch Caribbean TV, riba Facebook i riba e página di YouTube di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi i nos ta laga bo ku un poko imágen di loke ta trata e bishita parlamentario Di henter Reino Hulandes ku na e siman aki ta nos ta na bishita na nos isla ruman Kòrsou. Esaki ta. Pa, esaki ta canción di Padu del Caribe, no? Abo So. Un canción di Aruba, interpreta of toca aynan na Corsou pa e bishitantenan. Abo So di Padu del Caribe.